Tere, armsad avama silmad, kuulajad ja vaatajad. Viimasest episoodist on juba mõnda aega möödas. Ja nüüd me oleme stuudios tagasi. Et vahepeal on toimunud nii Eestis kui ka maailmas igasugused huvitavaid ja põnevaid asju. Ja tahaksemegi täna nüüd jälle neid teemasid käsitleda. Ehk siis külas on seekord mul jälle Argo ja Evelin. Tere tulemast! Tere! Tere ja täname kutsumast! No, viimase saate tegime, rääkisime igasugustest põnevatest teemadest ja mõtlesin, et täna võiks ka siis vaadata kõiki neid teemasid, mis siis viimasel ajal on olnud aktuaalsed. Ja eelmine kord alustasime oma lugu lipust, Eesti lipust. Argo, sul on seekord ka vist üks huvitav lugu rääkida seoses lipuga. No ikka traditsiooni peab hoidma, et kui eelmine kord alustasime lipuga, siis peaks seekord ka rääkima lipust. No lip on väga tähtis, inimesed ei saa sellest aru ainu. Ja tegemist on ju rahvuslipuga, mitte riigilipuga. Aga sellel korral meil on veel tähtsam asikaasas. Nimelt see on mark, mis on lipukujuga. See omab veel suuremat jõudu. Noh, tahaks näite võibolla tuua. See on kõige lihtsam sest lipust. Inimesed ei saa muidu sellest asjast aru. Et meil on siin turismimessid aegajalt korda aastas, eks ole. Ja ühel korral sattume siis turismimessile enne, kui siin see sulgemised asjad olid. Ja vaatame Ameerika lipp väljas, eks ole. Ja kõige vingem lipp on ju. Narmastega lipp on ju, mis on lahingu lipp. Siis on veel kotkas peal. Kotkas see, mis lipust kõrgemal on pandud, see näitab alati selle lipu alluvust. On ju. Meil näiteks seal Kalurikülas, kus me ööbime, seal on üks naaber. Tema paneb ka 4. juulil või juunil. Juulil. Juulil paneb lipu alati välja. On ju. Paneb Ameerika lipu välja. No juudal seal Ameerikas mingisid tehingud siis on. Aga tal on selline ümmargune asi seal lipu peal on, mis on lipust kõrgemale pandud. See ümmargune näitab, et see on Ameerika sõjaväele nüüd laagriplats. Et nii kui sõjaväele saad seal möödu tuleks, vaataksid, ahaa, selline muna on seal peal, laagriplats, me võime sinna Oovi laagrisse minna. Noh, võibolla inimesed ei tea neid asju, kuidas. Ja näiteks see sama kotkas, mis seal turismimessil oli, see oli tiivad ülespidi, see näitas, et tegemist on postiteenistusega. See lipp allus postiteenistusele. Aga noh, meil on ju siin need omad asjad, siin need igasugused postikontorid ja asjad ja riigimängud, kõik on ju mäng tegelikult. Ühtegi riiki on nagu reaalsuses, ei eksisteeri, kus asja ei ole olemas. See on ju fiktiivne maailm, on faktiline maailm ja väljamõeldud maailm. Eks ole. Ja kui ilmselt tahetakse mängida, noh, me oleme vaadanud, et inimesed vist ei saagi täiskasvanud, eks nad jäävadki sellisteks lapsemeelseteks, et tahavad muudku mängida riiki ja panka ja mida nad kõike mängida tahavad, panevad enda mundrit selga ja arvad, et nad teiste üle otsustada. Ei. Nii see asi ei käi. On. Ja siit turismilimesil oligi, ma noh, nagu näitasin seda rippu, rääkisime, Evelinga arutsime ja siis üks selline blondi peaga selline prillidega naine tuli juurde, see saatkonna töötaja on ju eestlane. On. Ja hakkab, ma küsin, et miks te lahingulipuga väljas olete, eks ole, meie jurisdiktsioonis on ju. Ei, see ei ole lahingulipp, on ju. See on, Ameerika lipp on hästi luus, ütleb selline. See ei ole luus, see on hästi tähtis, milline lipp see on. Kusjuures mina tean ka inimest, kellele see lipu autori õigus kuulub. Et see ei ole nii, et sa kasutad igal pool muud kui vehid ja mürgeldad, eks ole. Ja siis oligi niimoodi, et no, ta ikkagi natuke lõpuks ärritus mind, eks ole. Ja siis ma näitasin talle, mida ma näitasin, on ju, ja ütlesin, et kes siin vastutab selle asjast. Et ma postiteenistus, posti üle on kohal ja ütlesin, et lahingulipp peab siit kaduma, on ju. Et kui see lahingulipp siin väljas on, et ma tulen homme tagasi. Mul ei olnud ju no, käeraudu ega midagi kaasas, on ju. Tuli turismimessile. Et ma tulen homme tagasi ja ma vastan kogu teie jõugu, on ju. Ja loomulikult need Eesti seltskonna, need ei jaga sest asjast mitte midagi. Ma ei tea, miks sellised Ameerika saatkonnast tööl peetakse. Aga keegi oli, kes oli võõras no, Ameerikast. Ja see sai kohe aru, mida ma räägin. Ma läksin inglise keele peale üle. See sai kohe aru, mida ma räägin. Kusjuures see naine vist ütles, et ma küsisin, kas keegi räägib siin inglise keelt. Ta ütles, mitte keegi ei räägi inglise keelt. Kujutad, et Ameerika saatkond peab siuksid inimesi tööl, kes ei oska inglise keelt. Väga huvitav. Väga huvitav. Ja siis oligi nüüd ka asi, et ma ütlesin, et kui lippu omseks kadunud ole, ma olen tagasi vahistan kogu see jõugu siin. On. Kahjuks me ei saanud järgmine päev minna. Meil oli, üks loeng oli Tartuseks, pidime teise linna ära. Aga nüüd oli uus see paganama turismimess. On. Ja nüüd on kord majas. Mingid lahingulippe enam väljas ei ole. Võib-olla üldse enam lippu väljas? Ei, üldse ei ole lippu väljas. Ei, sest lippu autori õigus kuulub kellegele, sa ei tohi seda rikkuda. On. Eestis on ka muide seadus autoruse rikkumine. Ja see on 3 aastat vabaduse kaotust. Et ma toon noh, näite, meie nagu üritame alati reeglite järgi teha kõik asju, sest kõik äri saab põhineda ainult reeglitele, eks ole. Ja kodune näide. Noh, Evelinil on Steve McQueen'i kleit, eks ole. Evelin tahab sinna panna seda vööd peale. Ma ütlen, et ära rikku, et sa rikkud autorust, et see on ju kunstiteos, et sa ju samamoodi
riidekunstnik on ju, või kuidas öelda, moekunstnik, eks ole, nad on ju samamoodi kunstnikud, on ju. Ja kui sa seda rikud, on ju, siis see ei ole nagu korrektne, eks ole. See on sama hea, sa ostad endale maali ja siis klepid, et vaat, siia võiks mingi Coca-Cola klepsu peale panna. Nii ei tehta, on ju. Küll aga Eestis nagu eriti neid asju ei arvestata, sest ollakse ilmselt nagu tuntakse enda karistamatust, on ju. No näiteks meie postkontor, Arnika D57, on ju, et see kuulub meile, see autorisõigus. Me oleme ise selle teinud, eks ole, ise välja mõelnud, aga ometi on keegi teinud mõõdistuse ja kirjutanud peale, et tema on projekteerija, keegi arhitekt Ants Salum on ju, Orissaarest, ma ei tea, kas on Orissaare seeneline mõni või mis see on, eks ole. Ja lihtsalt inimene julmalt võtab üle, kuigi sellest on natuke 3 aastat vanglakaristust on ju. Ja noh, kord peab majja saama, et ma ütlen seda, et kui keegi veel tellib selliselt inimeselt, kes autorust tikub, tellib mingid projekte, siis me käsitleme seda kui rünnakut meie ja meie posti teenistuse vastu. Praegu käib vist jutt sellest majast, eks ole, mis no, see maja, mis on. Mille me ise ehitasime ja mille ise projekteerisime ja keegi mingisugune Ants Salum on kirjutanud enda nimele selle, eks ole. Noh, saad aru, see ongi, nad on niivõrd... Võltsinud. No, ta on autorust tikkunud, jah, ta on tegelikult võltsinud, eks ole. Yeah. Ta on sinna pand enda, et tema on arhitekt. Ei, ta ei saa ole arhitekt, on. Aga Eestis ongi see probleem, et üks jõuk teeb seadusi. Ja kuna me teame, et nad on kõik äriühingud, absoluutselt kõik, te üks kõik, millise ministeriumide lahti võtate, lööte sisse sinna samasse, kas või see upik.de, eks ole, see on üks vanemaid äriinforegistripidajad, siis te näete, et kõik on äriühingud, kõikil on tunnusnumbrid. Lööd enda firma sinna sisse näiteks, samamoodi tuleb see kõik välja. Ja need on need, kõik need seadused, mis tehakse, need on äriühingute sisekorreeskirjad ja kehtivad nende äriühinguga seotud inimeste peale. Need ei kehti automaatselt suvalise inimese peale. Et paremini seda mõista. Inimene peab sellel alal, millega ta tegeleb. Kui ta on bussijuht, siis ta peab teadma, millisest nupust ukse lahti teada. Ja nüüd ongi, karistada saab näiteks sellise asja eest, et oletame pagar. Pagar teeb, ta ei tea, kuidas tainast teha. Ta teeb liiga vedela. Keegi sööb seda saia, kõht läheb lahti. Ta tekitas kahju sellel inimesel. Nüüd ta küpsetab selle saia liiga üle. Kõht on nädal aega kinni, jälle on probleem, eks ole. Ja vaat nüüd ta vastutab selle. Aga mis puutub muudesse seadustesse, need ei ole tema asjad. See ei puutu temasse, on ju. Tähtis on see, et sa ei tee kellegile kahju, on ju. Aga millal me sinna punkti jõuame, et inimesed lõpuks sellest asjast lihtsast loogikast aru saaks, eks ole, et seadus automaatselt ei kehti ja siis on ütlused veel, et seaduse mitte tundmine ei vabasta. Vabastab küll. Kui sa ei saa seadusest aru, siis see vabastab, on ju. Ja selleks ongi kohtusüsteemis on kavalalt välja mõeldud, et võetakse see suuvoodr, eks ole, siis kes on, siis räägib selle eest, kes sinna satub. Näe, et need keisid ja tegelikult, mis praegu kohtus on olnud seoses korona asjadega, on ju peagu kõik tegelikult inimeste kasuks võidetud. Otsustatud või? Lausa niimoodi. No siis peab au andma neil kohtunikele. Võibolla neil on mõistus pähe tuld või on neil meeles näiteks nagu liidu kriminaalkoodeks paragraf 64 või midagi. No võibolla. Vaat ma ei ole seda asja nii täpselt jälginud. On ju. Me käisime küll ühe oma kundega või käisime aasta tagasi, käisime kohtus kaasas. Seal oli noh, ühesõnaga liiklustrahvi värk ja selline tühi asja ajamine. On ju. Aga seal oli ka, ma näen, et nad ikkagi reegleid ei tea. Mul oli peal üks tunnus. Ja vaata, see kõik on mäng, on ju. See on kõik on mäng, on ju. Aga mul oli nagu postiteenistuse tunnus peal ja kohtunik ei tohi rääkida, sest see on nagu hierarhiline ja ta ei tohi minu poole pöörduda, ikkagi pöördus, on ju. Aga mind mulle meeldis see, et kuna liiklusvärk oli, siis seal oli ka liikluspolitsei esindaja oli kohal. Ja see inimene oli küll vahva. See oli näha, et peenemast perest tõenäoliselt oskas ta noa ja kahvliga süüa, kuigi ta oli politseiniku munder seljas, on ju. Ja ta väga viisakalt rääkis, ta ütles mulle, et kuule, kas sa saad aru, seda ta teadis, et nad on erafirma. See tunnusnumbris, seda asja ta teadis. Aga seda paavstipaberit on ju, see, mis on kõige kõrgemas selles äriühingu tippudes on ju, seda ta palus mul seletada on ju. Viisakalt seletasin, tema viisakalt küsis ja ma sain ühe inimese jälle nagu rohkem valgustunuks teha. Nii et selliste inimestega on väga meeldiv asju ajada ja loomulikult, kui kõik oleks sellised, eks ole, siis ma arvan, et meie tulevik oleks helge. Jah, et need suured seadused, mis siin vastu võeti korona ajal, eks see nets ja kõik, eks ju, et need on siis kõik põhimõtteliselt tegelikult kohtute poolt praegu ära nullitud, et ongi väga huvitav, et mis siis on toimunud kohtunikega? Et kas see on teie hea töö olnud või siis nad on tõesti aru saanud? Ei no, vaata, asi on ikka selles, et kohtuniku ülesanad tegelikult nagu on õigust mõista, eks ole, niuke elektristiline või selline kirjanduslik selline kujund on see on ju. Tegelikult muidugi kohtutikud, noh, ta on ju äriühing, eks ole. Ja ta vaatab, kes
raha sisse toob. Miks on kolm kohtuastet? Kolm kohtuastet on selleks, et vaeselt ohvrilt rohkem raha kätte saada. No see on ju absurd, et üks menetleja või kohtunik teeb otsus ära ja teine siis kõrgem kohtu lükkab selle ümber. Järelikult kohtunik ei ole professionaalne. Järelikult ei peaks koha, oma koha pealt lendama. No see on selleks, et rohkem saada inimestelt vahendeid, mida kutsutakse ka no, miski pärast tingliku nimetusega raha, mis tegelikult on lihtsalt üks lubadus maksta. Ja väga põnevad teemad, aga räägime natuke siis sellest ka, mis nüüd viimasel ajal meil siin toimumas on olnud. Et 5. märtsil või siis tegelikult 6. märtsil, ma arvan, saabus paljude inimeste siis silmade ees avanes selline suur frustratsioon ja pettuse kõik, mis toimus, et meil olid Eestis valimised. Ja seni hetkeni, kui olid siis paperkandja valimised avalikult, oli kust kui täiesti üks tulemus ja siis järsku, kui avaldati siis e-valimiste tulemused, siis tuli sealt hoopis midagi teissugust välja. Ja järgmine päev sotsiaalmeedia oli täis ikkagi sellist suurt masendust, et energia oli raske ja inimestel oli selline lootusetuse tunne, ma nägin. Et oravad on siis jälle saanud siis nii-öelda valimisvõidu juba vist sellest ajast alates, kui siis e-valimiselt tekkisid, on see vist nemad juhtinud riiki suurem osa ajast. Ja kuidas sina, Argo, kommenteerid neid viimased valimisi? Inimkonnana võib-olla tuleks nagu liikuda nüüd järgmisele tasemele, et lõpetada mängimine ära on ju. Riiki ei ole olemas. Sellist asja füüsilises maailmas ei eksisteeri on ju. Kui keegi räägib, et riik tegi seda või riik tegi teist, siis paluks see riik kohale tulla, ma tahaks temaga isiklikult rääkida. On ju. Ja see, et me kõik oleme riik, see ei käi niimoodi. Ei, me ei ole välja mõeldis, et me oleme faktid on ju. Ja millal see päev tuleb, et inimesed ometisest asjast aru saavad, noh ei tea on ju. No ja küll, valitakse, käiakse valimas on ju, jälle, inimesed ei saa sellest asjast aru. See on mujal maailmas, vanas maailmas on üks esimese asju, mida inimestele, kes lepingutega või mingisuguste seadustega kokku hakkavad puutuma edaspidi, selgitatakse neile ära, kuidas on need nimekujud. Kas on kõik suurte tähtedega, kas on väikeste tähtedega, kas on ees väikesed tähed, kas on tagas väiksed tähed, kuidas see tehtud on, eks ole. See on esimene asja on ju. Ja kui te nüüd lähete valimisele, siis te peate ju esitama mingi dokumendi seal, eks ole. Või siis selle ID-kaardi, kui sa ID-kaardi paned sisse, siis loetakse lihtsalt biomasina osaks. Ja sa esitad dokumendi, seal on kõik inimese nimi suurte tähtede, me oleme sest varsti 10 aastat rääkinud. Ja kuidas nad ei saa aru, kui selle suure tähelisel ei ole mingeid õigusi. Vali, keda tahad, eks ole, okei. Okay, teine asja on see, et eks inimesed ju räägivad, kõik ei ole ju pätid, arvatavalt. Ja üks inimene rääkis, mulle ta oli kunagi valimiskomisjonis olnud ja ta ütles, et siis veel neid elektroonilisi valimisi olnud on ju. Ta ütles, et valimisi ei võltsita seal kohapeal, eks ole, ja ka viimases punktis mitte, aga seal vahepeal, kus see vahelugemine toimub, et vaat seal saad teha nii nagu vaja on, eks ole. Ja täpselt noh, kui see elektrooniline valimine, no see on selge, et sa arvutiga saad teha, mida iganes sa tahad teha. Jälle oleme ju rääkinud, keegi ei taha kuulata või ei, miks ei pildistata. Kui inimesed lähevad sinna kabiini, on ju, vaata neid, kes seal nimekirjas on, inimese nimega ju ei ole. Neil ju antakse numbrid, nad on lihtsalt numbrid. No, fakt ei saa olla, no, tähendab elus inimene ei saa olla ju number, eks ole. Võiks nimi olema, eks? Jaa, võiks ju nimi olla, eks ole. Olgu, on number, eks ole, aga võiks ju pildistada. Kõigil on täna veel telefonid. Ja nüüd ongi see, et kes sinna Toompeale satub, on ju siis, kui misagi ei meeldi, sa ütlen, näed, näitad telefonist, ma valisin sind, on ju, miks sa nüüd ei tee seda, mida sa lubasid, on ju. Mitte keegi ei tee seda. Nad on tegelikult ükskõik seda, on ju. Noh, või lapsemeelsed, pigem seda, on ju. Et me oleme ju näinud siin, kui olid need protestid seal Toompeal, eks ole, siis ju üks võõrapärase nimega Riigikogu liige on ju, üritas ju protesti jälle, kellel on õigus seal olla, meelt avaldada. Üritas ju otsa sõita, eks ole. Aga ta sõitis Volvoga ja see auto osutus targemaks kui Riigikogu liige. Auto ise pidurdas, ilas kui otsa sõita. Ja tegelikult võiks olla see auto, see Volvo võiks seal saalis olla ja nuppu vajutada, sest see Volvo osutus targemaks kui see on ju. No lihtsalt nii on, midagi ei ole teha on ju. Et ega need inimesed ikkagi ei jaga, kuidas see asi käib, on ju. Nad on muude elualadelt tulevad, on ju. Ja nad ei saa aru, et need seadused kehtivad nende endi peale, on ju. Teistelt sa pead saama, kuna enamus seadusi on seotud ka sellega, et kui sa seda rikud, siis on mingisugune trahv või mingi koormis, eks ole. Järelikult on tegemist äritehinguga. Aga äritehing saab olla, äritehing on alati merereeglistiku all. Äri käib alati üle mere, on ju. Ja kui sa kuivale maale nüüd tood need reeglistikud, eks ole, siis äri saab teha ainult kahe osapoole nõustumisel. Mõlemad peavad tehingust ühtemoodi aru saama ja mõlemad peavad sinna midagi panustama. Ja ongi nüüd niimoodi, et kui üks ei ole nõus, siis midagi teha ei saa.
sa ei saa nagu äritehingut teha. Vaat see on nagu, ma olen rääkinud turul kapsa söömi, ta pakub sulle kapsast, sa ütled, jah, ma võtan vastu selle. Sa võtsid selle pakkumise vastu ja nüüd sa pead maksma. Ei ole nii, et sa läksid mööda, see topib sulle kapsast täis suhu ja ütleb, et pead nüüd maksma. Ei, nii see ei käi. Vaat. Võib-olla see pole kõige parem näide, eks ole. Ja nad peavad sellest aru, inimesed peavad sellest lõpuks aru saama, et kuidas äri tegemine käib. Ja mis nüüd juhtub, kui ei üks osapool, no tavaliselt, kui sa võtad vastu pakkumise või ei võta vastu, seda kutsutud positiivseks pakkumiseks, sul on võimalus taganeda. Aga kõik need menetlejad, inkassotöötajad, pangatöötajad, mis need on need fiet, need kohtutäid on ju? Kohtutäitureid. Mis iganes. Et nendega on ju nii, nemad kasutavad negatiivset pakkumist. Aga negatiivne äripakkumine ei ole täidetav. Tema ütleb lihtsalt, et näe, meil on siin seadus, sa pead mulle maksma mingi tovrokit, eks ole. Või nüüd noored inimesed räägivad, et siin keegi Kaja Reinola pidi olema kuskil kaitseressursside ametis, kes määrab igasuguid koormisi. No, kes sa siuk oled? Kus sa tulid, et sa siin määrad noortel inimestel koormisi, eks ole? Ja nüüd ongi niisugune asi, et kuidas inimesed saaksid nagu selgust, on ju. Kuna nad kõik on valdavalt lapsemeelsed, siis me soovitaksime inimestel vaadata äritehingut, mis juhtub, kui üks pool ei ole nõus. Tähendab see teine, kes nüüd jõuga tuleb, ta muutub mereröövliks, ehk piraadiks. Ja vaadake filmi Arabella, mereröövle tütar. Ja seal on näha, kui mereröövel saadakse kuival maal kätte, mis temaga juhtub. Ta hakatakse kohe teda üles pooma. Selline õigus on olemas. See ei ole nagu nalja tegemine. Nii on kogu aeg need asjad käinud. On ju. Ja kord peab siin majja saama siin. Me saame korra majja ja me jõuame sinna maani, et kui sa ütled ametnikule hüppa, siis ta ei küsi, miks, vaid ta küsib, kui kõrgele. Aga nüüd sa ütled, et me saame korra majja, aga praegu nagu tundub vastupidi, eks ole, et tegelikult see, mida meie soovime, mida tahame või mida me valime, see tegelikult ei oma ju absoluutselt mitte mingit tähtsust, on nii? Valimas, sa pead valimisi silmas? Jah. No ma räägin sulle, suurte tähtedega valimistel käivad surnud, surnul ei ole õigusi. Jah, surnul on kohustused. Ainult kohustused, tal ei ole mingid õigusi. Ja eks siis selles mõttes, et valima pole mõtet minna. Ei. Sellepärast, ei. Et kes paneb siis paika meie, kes paneb siis paika, kes on puldis, kus see käsk tuleb? No eks see käsk tuleb ikka mujalt, on ju. Me oleme ju näinud, kuidas nad kõik seal koos käivad, seal, mis see on see WEF, eks ole, World Economic Forum, on ju. Jah. Ja no, isegi soomlastel, kes on väga konservatiivsed ja ikkagi no, tegelikult nad on üsna hästi hakkama saanud ja balanseerinud selle ida ja lääne vahel ja nüüd ju vaata, kes seal eesotsas on, eks ole. No, inimene ei oska inglise keeltki, on ju. On peaministriks hakkanud, on ju. Kuulasime seal WEF-is rääkis, on ju, kuidas see Santa Maria ütles, et we have to deliver more arms. Aha, rohkem käsi. Rohkem käsi on vaja. Rohkem käsi, rohkem käsi on vaja, eks ole. Aga kui sa pead silmas nagu lahingumoona, on ju, Santa Maria, on ju, siis tuleb öelda arma, mitte arms, on ju, käsivarsi. No, palju sa neid käsivarsi ikka sinna saadad, on ju. Et noh, see no, tase üldiselt on selline ja ega seal midagi ole teha. See lõpualgus on ikka niimoodi, et inimkond läheb loliks. See on lõpp. Et sellepärast mõttes, et ikkagi pannakse kuskilt mujad pultis ja kes seal otsas on, et selles mõttes sa võid rahulikult kodus telekat vaadata selle valimiste õhtul ja tulemused on ikka samasugused, kas sa lähed või ei lähe, eks ole absoluutselt. Valima. Aga kui sa tead ärireeglid, mujal maailmas, vanas maailmas see kõik toimib, on ju. Kui sa tead ärireeglid, sa ütled, pakkumine, see mulle ei meeldi. No toome näite, no siin on ju kangesti hirmus imukad on need trahvijad, eks ole, igasuguseid on ju. Kahju saajat ei ole, on ju, aga trahvitakse hirmsasti, siis sa oled rikkunud mingit nende reeglit, eks ole. No, väga lihtne on. Noortele inimestele, keda keegi mitte valitud nõukogude kodanik Kaja Reinola näiteks sõjaväkke kutsub ja lubab trahvi teha. On väga lihtne skeem. Tingliku nimetus, ütleme riigikassa, eks ole. See on tinglik nimetus. On. Ja tegelikult on äriühing, on ju, kasutame seda sõna. Võtku see sama Kaja või keegi suvaline menetleja või politseinik kirjutab, et sa pead 100 eurot trahvi maksma, eks ole. Nüüd ta loob sellesse. No näiteks, eks ole ükskõik, mis rikkumine on, kui kahju saajat ei ole, on ju, ta kirjutab lihtsalt, on ju. Ja nüüd on käiv asi niimoodi, et tema ju loob selle raha sinna kassasse, sinna riigikassasse, aktsiaselts Eesti Vabariigi kassasse 100 eurot. Kirjutab oma allkirjaga, paneb see 100 autogrammi ja annab sulle selle üle, et kuule mine, maksa saara. Ehk siis see inimene on teise positsiooni rahalooja antud tehingus. Aga kui inimene nüüd mõtleb, 10 päeva, mõtleb, et tead, ma ei taha olla rahalooja. Ei taha olla teise positsiooni rahale, aga esimese positsiooni. Ja saadab nüüd tähitult, kirjutab peale, et täna on pakkumast, aga ma loobun sellest. Ja saadab nüüd selle, makse saaja on tavaliselt rahandusministeerium, no see organisatsioon, eks ole. Aga sa ei saa rahandusministeerium, sellest asja ei ole olemas. Sa pead saatma inimesele, saadad ministrile. Minister tuleb sõnast teenija, eks ole, teenindaja. Ja sa saadad tähitud kirja nüüd selle, kõik kogu selle pulli, mis sulle saadeti, on selle trahvi saadata ministri nimele. Aga raamatupidamislikult
on ju kassasse 100 eurot nüüd puudu, keegi peab maksma. Ja mida nüüd tegelikult tuleb teha? Nüüd see sama minister võtab, selge, tuli. Ja nüüd saadetakse sellele menetlejale või sellele, kes selle trahvi määras või sellele politseinikule. Temale isiklikult saadetakse, et maksa nüüd, sa saad sota ära. Kui ta ei maksa, võt siis tellitakse FIE-st kohtutäitur. See on süsteem, teda on õigus kottida ja saadetakse nüüd sellele politseinikule või menetlejale või sellele, kes see on see Kaja Reinula seal kaitseressursside ametist või kus iganes on. Sellele saadetakse, et kuule, maksa ära. Et see teise positsiooni raha looja loobus, nüüd pead sina maksma. Ja sema on süsteemi inimene ja ta peab maksma. Ja nad hakkavad maksma. Ja selline lugu minu teada on olnud ka küll juba korra kellegiga oli ka minu meest kirjutati, kas liiklustrahv või midagi, nad saatsid selle tagasi, minu teada see politseinik vallandati siis, kes selle trahvi oli väljastanud. Ja, aga maksma peab ta ikkagi. Ja kohtutäitur tuleb selle politseinikul ikka järgi. Ja seda ma ei tea, kas ta pidi maksma, aga ta vallandati. Ja see ei ole nagu mingi meie väljamõeldis on ju, vaid siin, isegi siin Eesti rahandusministeeriumis inimesed teavad seda, et see nii käib. Nad teavad seda ja me teame, et nemad teavad. Nii et see info liigub ikkagi. No nii, aga siis need mitte valitud seal Toompeal, et nad ju tegelikult ikkagi üritavad suruda või liigutada meie elu siin Eestimaal praegu teatud suundades, teevad teatud tehinguid või kuidas seda öelda, eks ole. Nii et esimene asi, mille peale on palju poleemikat, siis praegu on need samad NATO harjutusväljakud. Et räägi see natuke lahti, Argo, et miks need on siin? Ega me ei saa öelda, et me selle ala spetsialistid oleme. Lihtsalt võime ju oma järeldusi teha, teades kogu seda, mis siin toimub. Tõenäoliselt seda pinda renditakse ja saadakse teadolevalt rahatrükkida. Me oleme sellest rääkinud, aastas 2012 enam pangad ja riigid ei saa rahatrükkida. Raha saavad trükkida ainult need, kes selleks on õigustatud, ehk siis tavalised inimesed oma autogrammist ja oma lõputult kontolt. Sest kontost me oleme 100 korda rääkinud. Nii. Ja eks raha teenimise võimalus. See on lihtsalt ilmselt või on raha teenimise. Ütleme siin eurode teenimise võimalus on see arvatavalt. Mis ei ole üldse nagu, võibolla tahetakse hoopis inimestes lahti saada, eks ole siin Eestima peal. Siin on ju, meil on ju maavarad, mis on nagu üliolulised. Me oleme üks kord rääkinud, aga võibolla räägime veel, et meil on uraan. 200, isotoobiga 235. Uraanima 238, seda leidub. Aga sellest, et teha temast tuumakütus, see on hästi kulukas. Aga on see sama uraan 235, mida on looduses alla 1%. Ja siin on seda. See oli juba nõukogude ajal oli teada, et Kurtšatov instituut sõideti kohale vaadata, et see Põhja-Eesti loodus, et see on nii lopsakas, et see on selge, mis siin all on. Eks ole. Et ega ta muidu lopsakas ei ole. Ma on ju kidur, on ju, siin on pae peal kasvavad, kui lehed on suured nii kui vaat, ja see on niivõrd vajalik asi, vaata, eelmine kord me ju ka rääksime energiast, eks ole. Ja siin on ju tehtud arvutused, on ju, et normaalseks elutegevuseks inimesel on vaja 2 kW päevas kasutada, on ju. See tähendab kõike, vetmaasest jätte saada või ükskõik endal kohvi keeta või kõndida kuskil liikuda transportiga midagi, on ju. Ja see on väga väike kogus, eks ole, 2 kW, on ju. Ja kui me korrutame selle 8 miljard inimesega siia sinna, me ei tea palju täpselt on siia sinna, kui me korrutame selle, siis tähendab seda, et 16 miljardit kilovatti on igapäevaselt vaja energiatarbimist. 16 miljardit kilovatti on siis 16 teravatti. 16 teravatti, eks ole. Aga toodetakse ainult 2 teravatti päevas. Ehk siis 8 korda on puudu, energiat on puudu. Ja see oli juba teada 70-ndatel ja siis juba võeti vastu otsused inimkonna vähendamiseks. Ja see protsess praegu käib. Aga miks tuuakse siis see võõrväed? Miks see oluline on? Okay. Sellega on niisugune asi, et meie jaoks see nagu väga suur probleem ei ole. Vaata, terve maailm on nii hierarhiliselt paika pandud, on ju. Ja sõjavägi peab tagama, et postiteenistus töötaks. Nii on kokku lepitud 1871 on juba niimoodi kokku lepitud. Keegi ei ole seda ära muutnud. Eesti ei ole erand, on ju. Kuigi tahetakse teises suunas liikuda, eks ole. Terve galaktika keerleb ühes suunas, on ju. Päike paneb ees, maa paneb järgi, on ju. Kõik käib niimoodi. Järsku on mingi Eesti, on ju, kes tahab teistpidi liikuda. See ei ole võimalik. Süsteem toimub ühtemoodi. Kui on kellas on ammasratas, mis ei taha korralikult töötada, mis kutsub ennast Eesti valitsuseks või ma ei tea, parlamendiks on ju, siis see on katkine ammasratas, see tuleb minema visata ja asendada lihtsalt muu süsteemiga.
Nii et ma ütlen, see sõjaväega on niisugune asi, et meil on nagu hea, et ta siin on. Me teame, et selline plaan on, on öeldud. Venemaa on suur. Toimus ju siin ka, toimub ju tee sovitiseerimine, eks ole? Mm-hmm. On nii. Viiakse kujud ära. Muidugi, kõik maha. Ja täpselt nagu Ukrainas toimus, eks ole? Ja. Aga kui tähendab tee sovitiseerimist, siis ei ole kunagi Eesti vabariiki oldki. Lenin siis järelikult, noh, mingi röövel ei saanudki anda, eks ole? Ja see tähendab seda, et meil on tõsine arvamine, et kõik need, kes siin eesatsas on igasugused kajad ja urmased ja neil on Moskvast midagi lubatud. Ja Venema tastab enda ilgust, tastab enda võimsust, tsaaririigi alasid on ju ja midagi on lubatud, et likvideerime selle nõukogude asja ära siin on ju ja siis taastame need Venema alad on ju. Vana tsaaririigi alad. Ja, eks ole. Medvedev, ma mõtlen, Medvedev on hoopis teine nimi on ju ja kui te vaatate Medvedevi ja selle Nikolai teise pilti. Jah, jah. No siis see on nagu kaks tilka vett. Jah. Nagu vennad. Jah, täpselt. Nii. Ja praegu on ikkagi öeldud niimoodi, et aastaks 2026 peab olema NATO, noh, organisatsioon NATO, eks ole, peab olema liikunud sinna vanadesse piiridesse, mis Nõukogude Liidu lõpus oli, eks ole, Elbejõe ja taha. Ja kui nad sinna ei liigu, on ju, et siis tullakse jõuga. Ja tullakse Eestisse ka jõuga. Vähem praegu on selline informatsioon. No aga nüüd NATO liigub lähemale, siis hoopis Venemaale praeguse seisuga. Ei no, kogu aeg on ju väed sees olnud siin. Ja aga noh, nüüd tahetakse, et kui need harjutusväljakud nii suuresti laiendatakse, et see jutt on ju kuidagi nagu mina saan aru praegu valitsuselt, antakse nagu meile infot, et me peame ikkagi olema valmis ennast kaitsma, et noh, kuna Venemaa sõdib praegu, et meil on oht, eks ju selleks rünnakuks, et praegu on jutt selline. Eestis on 1 miljon inimest, siia sinna. Eks ole, osad on läinud, on ju. Nüüd on, muide, IMF-i lehekülje peal on näha, et meil on kõige rähem selle suhtarvuga, elanikkonna suhtarvuga, oleme me kõige rohkel võtnud neid patrioloogilise relvi sisse. Noh, neid kõndivaid. Põgenike siis. Ja, siis no. Ukraina põgenike. Ja. Mm-hmm. Et seal on, IMF-i lehe peal on kohe näha, kõige rohkem. Eesti on kõige rohkem neid sisse võtnud, on ju. Kõikidest teistest riikidest kõige rohkem. Ja, suhtarvuga. Ja, protsentuaalselt. Ja, protsentuaalselt, täpselt nii. Ja kohes, kes läheb sinna lehe peale, see näeb, eks ole, ei ole mingi saladus, on ju. Ja noh, siin on omad teooriad, et me kardame, et need ongi põhjusega siia igal poole laiali aastatud need ukrainlast. Üle maailma. Üle maailma, jah, sest ta oli, ukrainlastel oli peaminister Mykola Azarov. Ja tema rääkis, kuidas tema Odessas avas labori, biolabori, milles merejalaväelased valvesid seda. Tema lõikas lindi läbi, on ju, aga hoonesse teda ei lubatud. Pidu toimus linnas. Ja see oli üks esimestest laboritest, mis raketiga pihta sai. Nüüd, kui hakkas siis Venemaa ja siis, Ukraina sõda. Ja. Nii et me võime arvata, mis seal laboris siis tehti, eks ole. Ja miks neid on saadetud nii palju igale poole laiali, et võibolla on tegemist nagu sellise kellapommiga, kellel on jalad all. Et läbi nende 5G-de on võimalik igasuguseid asju käima keerata, eks ole. Ja ongi pärast öeldakse, et nüüd on uus mingisugune viirus. Tund teab, jah, mingi linnu või urava gripp või kord teab. Mm. Tegelikult hoopis tuleb see sealt. Et selline võimalus on olemas. On ju. Aga ma ei tähtsustaks seda praegu üle, seda sõjaväsja, sellepärast, et eestlasi on 1 miljon, Venemal on palju, 160 miljonit nüüd umbes vist. Nüüd nad said inimesi juurde, on ju, kus juures ühes intervjuus üks inimene ütles avalikus, et me saime nüüd inimesi juurde, et nüüd me saame uut raha luua. Jaha. Et niimoodi ikka, see käib inimeste pealt. No aga eestlaste jaoks selles mõttes see teema on ikkagi oluline, et kui me vaatame, kas Nursipalud või Soodlat, et esiteks võetakse metsad maha, kodud lähevad, eks ole, et noh, et see on tegelikult päris karm nagu see reaalsus, et ka minu sõbrad on rääkinud juba, kes elavad Soodlas, et tankiteed on rajatud sinna soos, noh, nii-öelda sinna rabasse, eks ole, ja kõik see, et see ei ole tegelikult ju meeldiv. Inimesed käivad valimas, surnutel ei ole õigusi, nad ei ole oma kodudest maksnud, me arveldame lubadustega maksta. Kuidas nagu, kas üldse Eestis ei ole ühtegi nagu mõistliku inimest, noh, mõistlikud on küll, mingi 30, 40, 50 inimest on need, kes käinuvad meid kuulamas. Aga tundub rohkem, et rohkem neid ei ole, on, et kuidas sellest lihtsast loogikast aru ei saada. Me arveldame lubadustega maksta ja nende kodud ei ole makstud. Nad ei ole meie makstud. Kodud ei ole meie omad, mis me oleme isegi, kui meil pangalenu pole. Isegi siis ei ole. Tehakse ju registreeringud. No milleks sa oma kodu peaksid kellegile registreerima? Inimestele istub see nii tugevasti peas, on ju, no meil näiteks ei olnud vaja seda kuskile registreerida, me jälgisime kõiki reeglid, on ju, mingit registreeringut ei teinud, on ju. No räägivad, inimesed räägivad, ma pean nüüd võtma kasutusloa endale mingi. Kelle kes sa seda küsid? Omaniku käest ju. Sa ise ehitad, teed, toimetad, kulutad oma eluenergiat, on ju, võtad laenu
iseenda konto pealt on ju, siis 30 aastat nühin neile seda tagasi on ju ja ehitad maja siis sellele mingitele süsteemile, sõna otses mõttes süsteemile, eks ole. Nad ei saa sellest aru. Kui su maja on makstud või su kodu on makstud või kas või see sama korter on makstud teises süsteemis, see rahandussüsteem on fraktsionaalne rahandussüsteem, mida me praegu kasutame. Aga kui sa teed makse alus rahandussüsteemis, siis see on alati kõrgem kui ükskõik, mis summa fraktsionaalses rahandussüsteemis. Toome näite äkki või? Tooks näide, jah. Meil üks kunde, Tartus on ju, ja temal 1907. aastast kuulub see perekonnale. Noh, ja see oli piiskopkonna maadele, eks ole, noh, piiskopkonna maad oli, on ju. Ja siis oligi niimoodi, et ta tegi oma see esiisad või kes seal oli, need siis lõpuks maksid ära, on ju, kõik selle asja, mis seal alguses rendil oli võetud, järel maksud, värgid, särgid. Ja no, nüüd on kogu aeg erinevad võimud seal vahetunud, on ju, küll tuli nõukogude kord ja siis tulid muud asjad, Saksa okkupatsioon, ja nemad on kogu aeg ühe koha peal. Ja nüüd tekkisid järsku aktsiaselts, on ju. Tunds numbriga, Tartu linnavalitsus on ju. Pidid mingisugust käima seal vahepeal ütlema. Inimene ei taha mitte midagi, kelle kahju teha, ta tahab lihtsalt vabalt müüri laduda seal endal mingisuguseid asju on ju. Ja kogu selle tegevusega kirjadega ta lihtsalt illumineerib natukene on ju. Ja lõpuks ta ütles, et kuule, mis moodi me lahendame selle asja, ma ütlesin, aga maksa ära lõpuks selle eest, et sa oled küll maksnud, maksame korra veel on ju. No ei ole mõtet maksta. Need ei saa aru siin kohalikud. Et selgitame, et tal ei ole panga laenu. Ei, mitte ei, ta seda ära maksaks. Maksa veel kord ära. Just. Teeme ühe korra veel ühe maksme neil lollidele. Et kui et teeme nüüd alusrahandusest ka selle maksma. Just, et ta on olnud kõigepealt praegu on ta makstud siis nii-öelda selle fraktsionaalsega. Ja aga... no igast maa maksud ja igast muu sirkus saad aru. Ja. Aga et teeme nüüd ühe korra selle õige makse ka ära. Ja tegime siis selle alusrahanduse makse, aga see ei ole mõtet teha kuskil siisamas. Kuna ta oli piiskopkonna maad, siis ta maksis otse paavstile ära. Ja see tähendab nüüd seda, et kui seal Tartu linnavalitsusest veel keegi peaks ründama seda, noh, ütleme nii, et tal on seal postkontor ka veel, eks ole, kui on postkontoris aasta ühe päeva pärast muutub ta posti kohtuks, eks ole, see on veel oma reeglid on. Aga et kui keegi peaks nüüd ründama, siis Vatikanist, noh, reeglid on paigas, sealt saadetakse keegi välja. Ja see keegi tuleb, tõmbab siis, seal on Tartus, ma saan aru, seal linnavalitsus, kellegil on mingid ketid kaelas aegajalt, eks ole, nagu mingitel loomadel on. Ja siis need kett tõmmatakse üle kaela, kui selle reeglite vastu lähed. Et sellel inimesel enam mitte midagi teha ei saa. Ta maksis nüüd ära. Ja seal oli veel niuke asi, et me maksime mitte paavstile, vaid me maksime Jorge Bergogliole. Vaid seal on nagu erinevus. Inimesed ei tea seda vahet. On ju. Kui sa kasutad nimetus Franciscus, on ju, siis ta on nagu miljardi katoliiklase teenija. Eks ole? No. Jumala esindaja maa peal. Jumala esindaja, aga nende teenija, eks ole? Aga nüüd, kui sa räägid otse Jorge Borgeliaga, ja temaga räägid otse, siis ta on ainult selle sama Jeesuse vikaar, otse nagu. Ja me kirjutame viisakalt ikka, eks ole. Ja kuna me possi kätte ei saanud praegu, no ei olnud telefoninumbrit, adressi ei olnud, eks ole, midagi olnud, ja siis me saatsime Jeesuse nagu vikaarile, tema teenijale, otse temale saatsime selle makse. Ja nüüd see makse on tehtud, meil on see makse fikseeritud, meil on Vatikani templiga. Et kohale on jõudnud, kõik on tehtud, on ju, ja nüüd selle inimese jaoks on see show lõppenud, et seal Tartu linnavalitsus, et ärge mängige lolli, no, hoidke eemale. Inimene laob oma müüri vaikselt, seal on ju vabalt laob müüri ja praegu me illumineerime teid. Nii et see tähendaks seda, et näiteks, kui tahaks, et tuleb Rail Baltica, peaks tulema tema maa pealt otse läbi, eks ja, ole, et maksame see raha ja mine välja. Ei saa, siis nad peavad põhimõtteliselt ikkagi ringiga mööda minema, sest tema on tegelikult oma kodu. Ära maksnud. Kõige kõrgemale ära maksnud. Ja see on fikseeritud ja seda ei tohi nagu, seda ei saa muuta. Sa ei saa reeglite vastu, noh. Nii et need inimesed, kes elavad Nursipalus ja Soodlas ja tegelikult ma vaatasin praegu kokku on 50 000 hektarit, siis läheb praegu harjutusväljakute alla, siis tuleb Kloogale ja Paldiskisse ja Ida-Virumaale ja nii edasi, et kõikide inimeste kodud, kes on siis või siis jäävad Tallinna ring, raudtee oli siis 140 000 perekonda said kirjad. Ma nägin seda uudist muide kuskil lehes on ju. Ma vaatasin, et mu noore põlve pruut veel saatis selle ringkirja välja, et oled vallatuks läinud. Et 140 000 perekond on täna saanud kirjad, et nende maa pealt või nende kodutöö, mis iganes siis on, et läheb, hakkab see Tallinna ring raudtee, siis mida hakatakse ehitama. Et põhimõtteliselt inimesed jäävad ju kõik oma kodudest ilma siis. On nii. Ja, aga milles probleem on? Probleem on selles, et ei kasutata nagu normaalse vana maailma nippe. Igal asjale on ju hind. Siin tahetakse lihtsalt röövida. See on nagu see põhiline, et need ametnikud seda, noh, räägime nüüd sellest nagu sellest tava inimestele aru saadavas maailmas, et seda Euroopa Liidu raha on ju,
et nagu nendelt võetakse, nende ametnikult isiklikult on ju. Selle lahendus on väga lihtne. Makske neile nii palju, kui nad küsivad. Või noh, mõistlikuse piires muidugi 100 miljonit ei maksa, eks ole. Yeah. Kõik on ju, kõigel asjal on hind. Sa ei pea ju sellest vanast majast kinni hoidma, on ju, kui on makstud. Või noh, inimese elu saab paremaks minna, eks ole. Ja kõik on õnnelikud, eks ole. Sest ma ei oska sulle noh, kommenteerida, on ju, noh, et rau... No, kas seda raudteed on vaja või ei ole? Milleks meile vaja seda raudteed? No, eks on selleks, et uraani välja vedada. Või see ringraudtee on mingi muud. Ringraudtee on ühendus siis Rail Balticaga, eks ole? Aga see on Tallinna ümbruses, eks ole? Et mulle tundub ka, et midagi vaja ringi vedada vist või välja vedada no, või? No, muidugi on vaja uraani välja vedada. Seda ma räägin. Uraani. See on vist rohkem kui mitte ainult uraani. Ma sõltan, et maavarasid pidi olema päris palju. No, see fosforiit, no see on lihtsalt seotud selleks. Fosforiit on kõrgemas kihis. No, sa ei saa muidu kätte seda uraani, sa pead selle alt ülevalt välja vedada. See on nagu, no, ja tegelikult see ongi see, mida siis tõenäoliselt siin hakatakse tegema ja sellepärast on ka. Aga kuus need inimesed lähevad, et kui... No kuule, kui sa saad piisava kompensatsiooni, noh, eks see... Need põllupinda küll, kuhu ehitada omale uus maja, eks sa ei pea ju selles vanast peldikus elama selleks ole. Need on ju ikkagi... Majaga on ikka niisugus asja, et no kuule, kui ta on 50 aastat vanana, siis ta on ikka, noh, vana juba, noh. Igal asjal on oma ju algus ja lõpp, et ega see ei ole, suur draama ei ole. Lihtsalt küsimus selles, no, tahad röövida. No Tallinna läheduses või ütleme Tallinna ringraute, see läheb läbi tegelikult ka rajoonide, kus on ikkagi väga head uued majad, et seal ei ole nagu selles mõttes, et kõik on võibolla, ma ei tea, Võrumaal on seal vanemad majad, aga... No. Aga siis on ikkagi, et inimene oma kodu rajanud, teinud omale võibolla kõik asjad, eks inimene ei taha tegelikult ära minna, kõik otsast peale teha, eks ju, noh, röövimine ka röövimiseks, aga ka see, et tegelikult inimest sunnitakse tegelikult ära minema kuskil, kui ta ei taha. Sellepärast, et inimesed käivad nagu zombid käivad valimas ja mängivad seda riigimängu ja jutt on kõik üks ja sama ja sa räägid sest netsiseadusest, eks ole, seal oli ju tehti ära sellele, protesteerisid on ju. Ja siis oli niimoodi ju, et inimesed ütlesid, et 800 eurot tuleb trahvi, ma ei tea, mille eest siis ei ole sul prossikud jalas või ma ei tea, või mähkmeid või näos või ma ei tea, on ju. Ja mis siis muutus? Siis nad ütlesid, et te ei taha 800 maksta, on ju. Okei, aga kas te 400 olete valmis, teeme siis seaduse, et võtame 400. Ja terve see jõuk seal ju juubeldus, me võitsime, nüüd me peame ainult 400 trahvi maksma. Ja sellega saadigi nõustumine sellele seadusele. Mis sellest nüüd saanud on, ma ei tea, mind ei huvita, eks ole. Aga ma toon näite sellest, et kui kavalalt tehakse ja lõllikesed, noh, lihtsalt nad ei saa aru, mida nendega tehakse, eks ole. Võidu said ju, mõtle 400 ainult. Ma mäletan, keegi telekas rääkis seda. Jube väge värk. Nüüd peame ainult 400 maksma seda. No praegu on tegelikult päris mitu keissi, nagu enne ütlesin tuldi, et noh, et ikkagi kõik kulud jäävad riigikatta, draft ühistatakse, kohtukulud jäävad riigikatta ja et see ei ole olnud tegelikult, ei ole olnud seadus, mis tehti. Nii et järjest rohkem ja rohkem tuleb need asjused. Üks asja on seaduslik, teine on õiguslik, eks ole. Seadusi võid kirjutada igasuguseid, aga kui inimesed ei hakka aru saama, kelle peale seadus automaatselt kehtib, siis tulevikku ei ole neil, tehakse 1-0 ära. Kas võib siis üldpildis vaadata ka niimoodi, et inimeste elu tehaksegi siis nagu nii ebamugavaks ja nii, kõik on nii jabur, et inimeste silmad lõpuks hakkaksid avamlema, et nad läheksid läbi, et see kõik on mäng ja illusioon? Ei tea, selle koha pealt ei oska ennustada. Kui sa ütlesid, et enne lõppu inimesed lähevad lolliks? No lähevadki, aga siis toimubki ära minek ilmselt siin väga paljudel on ju. Mida on jälle hea näidata, kui jälle mingi uut patsilli, eks ole. Et no, ei tea, meile tundub küll see asi väga kummalisena, et ei oska öelda. Jääme vastuse võlgu praegu selle peale. Mm-hmm. Nii et kui inimesed tahavad, siis et mida siis inimene saakski teha tegelikult? Ainuke variant ongi siis oma kodu ära maksta põhimõtteliselt. No üks variant kodu ära maksta. Tahetakse teha ju niimoodi, et aetakse need kõik need kuumaksed ja asjad hästi üles, eks ole. Ja. Et inimesed ei suudaks maksta. Ja siis ongi niimoodi, et no, sa ei saa kõigilt ju ära võtta seda mängu läbi mängida, pettuse mängu, eks ole. Vaid sa teed siuksega asja, et okei, nüüd jääte siis selleks üürnikuks oma koju, on ju. Ja antakse kõigile vaata, oma propaganda oli kunagi, et tuleb kodaniku palka, on ju. Ja jälle rahvas jubeldas, saad aru, et saab raha on ju ja väga tore on ju. Aga see kodaniku palk ongi, et see ongi niimoodi, see hakkab nii olema. Vaata, Venemal vist käivitub 1. aprillist 2023 ja Ameerikas vist läheb... Juulist 2023. Jah, läheb see. Ja on selline see, nagu see riiklik krüpto siis või elektrooniline raha. Eks digivaluuta siis. No, niigi digivaluuta ja. Ja arvatakse, et see nii-öelda raha, me oleme rääkinud, et trükkida ei saa enam. Räägivad, jälle uudistes räägitakse, trükiti mitu triljonit, pangad muudku kukuvad kokku, eks ole. No see on aru, see on absurd. Nad ei saa trükkida, alates aastast 2012 trükkida ei saa. See õigus on antud inimestele endale. Ja see raha maistab otsa aastaks 2025-2026. Jah, eks ole, saab otsa. Ja siis ongi ainuke lahe, on see nii öelda see krypto, on ju, mis sul iga kuu antakse mingisugused ühikud. On ju. Ja see on niimoodi, et sa koguda ei saa. Sa lihtsalt kas kasutad ära selle, on ju, ja järgmine kuu
kasutajateel ja kui sa oled kokkuhoidlik , mõtled , et hoiad kokku , no näiteks on näide 1000 ühikut mingi , mis iganes onju , aga sa kulutad ainult 500 ära , siis lõpuks see arvutiprogramm , mis seda juhib , ütleb , et sul pole järelikult nii palju tarvis , jätabki ainult 500 peale . see on nii mõeldud onju , ja kui see sõnakuulelik ei ole , siis lükatakse see naksti välja . ongi kogu lugu ja sa ei saa kellelegi seal pereliikmele , kellel on näiteks mingid probleemid , sa ei saa talle toitu osta ega midagi , see on niimoodi plaanitud . see on täiesti niimoodi plaanitud . jah , osad inimesed , kes on teadlikumad , need teevad ju , teavad , et see raha tuleb meie endi lõpututelt kontodelt onju ja on broneerinud , vabandust . deponeerinud . deponeerinud jah . noh , see ei ole ka õige sõna , teeliide tähendab nõu , eks ole , eitust onju , aga kasutame neid sõnu , muidu läheb kõik asi tark . et siin ongi sõnadega ju igavesed probleemid , et keegi ei saa enam millestki aru onju . ja deponeerivad siis mingisuguse koguse . 10 miljonit näiteks enda lõputust väärtusest onju ja nemad selle jama alla ei lähe , onju , nemad saavad selle kaardi onju , aga nad saavad seda mitte seda ai raha kasutada , vaid saavad ka seda enda lõputust väärtust . Need inimesed on käpu täis , kes seda teevad , kes sellest aru saavad , sa pead ju aru saama , seda ei ole nii , et sa tuled ja 10 minutit kuuled ja oh läheb asjaks , eks ole . kuidas süsteem on üles , miks ta nii käib , kust see raha tuleb , onju . ta ei ole lihtne noh ja inimesi ei saa väga aidata , sellepärast et eks neid on ju, me oleme tähele pannud , et inimestel meeldib ju rohkem seda õua kuulata . et kui sa räägid niisugust asja , eks ju noh , tõenäoliselt ütled ka ju , et eks ole , meie juttu mõeldakse siin , et me ajame ei tea mis asja , kurat . noh , sest nad ei saagi sellest lihtsast loogikast aru , me räägime nii lihtsalt , et enam lihtsamini rääkida ei saagi , onju . aga nad ei , neid ei huvita see õua , onju . ja no nende õua , mis need on , need igasugused selgeltnägijad ja nende honorarid on ju 500 eurot on tund , meile teadaolevalt . Mõnel isegi kallim . jah , noh , järelikult on see nagu palju perspektiivikam , eks ole , et mis sa teed , ega see ei ole kadedus , ma lihtsalt konstateerin sellist fakti . selline plaan on , igal juhul selline plaan on ja ma arvan , et see käivitub üsna ruttu . et tulevik nagu selle koha pealt on tume . ja siin ei ole ainult see , et sulle mingi kaart antakse , noh , paljudel on ju need süstitutel on need Mac aadressid onju . vana see paganama , vanad Androidid näitavad  kui on lähedal see inimene . üks selline kood nagu siis digikood või nagu . ja see on see digikood nagu arvutitele kõigile endale on , eks ole . et siin olid , et osad olid ju poogitud onju ja siis need arvutid ja kõik need Bluetoothiga hakkasid ühendust võtma , siin on ju videosid küll ja küll olnud , kus inimene ütleb , et vaadake , läheb televiisorit , televiisor hakkab temaga ühendust võtma , eks ole , noh . nii et noh , neid on ju veel lihtsam nagu süsteemist välja lükata , siis ei olegi vaja midagi muud , kui panedki käe ja ongi kogu lugu  aga kuidas selles mõttes , et Eestis on nagu ühtemoodi , mõnes teises riigis on teistmoodi , et aidatakse ikkagi ettevõtjaid , tehakse mingisuguseid kompenseerimisi energiahindade , kõikide asjadega , toiduhinnad ei ole nii üles läinud , et Eestis on nagu kõik nagu tohutult intensiivne , kogu hinnatõus , kogu energiavärk , kuskilt kedagi väga ei toetata . et väga palju on just nagu noh , et meie siin ise kogeme suunatud just seda nagu Eesti peale , et tahetaksegi inimestel , ma ei tea , noh jah , kodud käest ära võtta , eks ole , ma ei tea , kõik autoliisingud , kõik lähevad üles , eks ju , et siin on nagu tekkinud ja tegelikult palgad meil ei ole ju mingisugused , ma ei tea , mis . et miks see mujal , miks see siis igas riigis nii ei ole ? vaata , mujal maas on niimoodi , et need niinimetatud valitsejad on ju , päris valitsejaid keegi ei näe , siis pannaksegi vahele sellised varivalitsus , noh , siuksed inimesed , keda te näete , eks , kui nad uudistes räägivad ja kõik on ju , ja see on sellepärast , et kui asi päris hulluks läheb , on ju , et siis ei rünnataks neid , kes päriselt on selle maailma omanikud , on ju , meie räägime kogu aeg just nende päris maailma omanike reeglitest , on ju , et kuidas see asi käib , on ju , ja see on ju mõeldamatu , et sul on noh , kuulud nii-öelda nende hulka , on ju , ja siis mingisugune mundris kloun teeb sul tänava peal trahvi onju , või üks on need , mis need on , need nahkhiired , kuidas neid kutsutakse , talarides need . kohtunikud . vot , et selline otsustab su üle , see on mõeldamatu onju , noh , kui sul on kanafarm onju , noh , eks need kanad arvavad ka , et sa oled neile lihtsalt mingisugune toidutooja , eks ole . tegelikult sa oled ju nende jumal , sa ei ole küll neid loonud , aga sa otsustad nende saatuse üle . et miks Eestis on , noh , vaata , raske on öelda , eks Eesti on väike , on ju , ja Eestis on ikkagi vist väga palju nagu sellist rumalust võib-olla , ütleme nii , siis kellegi käest ju küsida ei ole . ja ei kardeta , näiteks brittide , seal on need põllumeestel väga suur võim , hästi suur võim on ja kardetakse . Hollandis ka . jah , et kui see mass hakkab liikuma , on ju , noh , ega sa massi vastu ikkagi ei saa . ja  siis tuleb neil valitsejatel on ju , kes istuvad kuskil seal kõrgel mäe peal , tuleb oma kehadest võib-olla lahkuda , aga keegi tegelikult ju ei taha seda , eks ole . noh , sa ei saa massi vastu , mass tuleb ja teeb ja ongi läbi , midagi pole teha , on ju , kutsud sõjaväe välja , noh , mis see sõjaväega , siin ju kevadel oli näha ju meil ju ka ikkagi , vaata , asi tegelikult ju muutus
inimesed nagu said aru , et nüüd on asi päris tõsine , on ju , ja võeti ju neid represseerijaid , on ju . Öeldi ju , et me teame , kus te elate , mis nad on , politseinikud , vot . et me teame , kus te elate , eks ole , ja võeti pereliikmetega ühendust ja see oli õige , nii tulebki teha . Neile tuleb meelde tuletada , et ei käituta nii , te ei loo reaalset väärtust , nad ei loo reaalset väärtust . tegelikult on tegemist parasiitidega . kõik need kohtutäiturid , inkassotöötajad , politseinikud , kohtunikud , nad on oma olemuselt . riigiametnikud . jah , need on oma olemuselt on mõned parasiidid , sest nad ei loo reaalset väärtust , ükskõik mis väärtust , ükskõik mida sa teed , mis on sulle endale kasulik või on ka teistele annab kasu , vot see on väärtuse loomine , eks ole . aga nemad on ja nad parasiteerivad , on ju . ja kõige hullem , kui nad veel ründavad neid , kelle käest nad oma palga saavad , tuleb riigikassast , ei , see asjad nii ei käi . aga mina kuulsin üldse , et politseinikud vist ei saagi ju palka sealt . kuule jah , on tulnud välja , et ma ei tea , kus nad palka pidid saama , et Politsei- ja Piirivalveamet , et kui sa vaatad , siis seal ühtegi töötajat ei ole , et see on see . et nad saavad hoopis Sotsiaalministeeriumist . jah , jah , nad on sotsiaaltöötajad , on ju . aga see tähendab seda , et kui ta ütleb , et ta töötab Politsei- ja Piirivalveametis , siis nad valetavad . Nad loovad tegelikest asjaoludest teadvalt ebaõige ettekujutuse , ebaõige ettekujutuse . ja ühtegi töötajat ei ole Politsei- ja Piirivalveametis , null . et kes te siuksed olete üldse , eks ole ? Nad tegelevad jällegi pettusega siis . see on puhas pettus või paragrahv kahe , nende enda seaduste järgi paragrahv 209 , no on öeldud kelmus . kelmus jah . noh , ma ei tea , miks nad seda sõna kasutavad , on ju , noh , kelmikad inimesed võib-olla või . tegelikult on puhtalt pettusega . liiderlikud . jah , liiderlikud , liiderlikud inimesed , eks ole . kusjuures sellest liiderlikkust , sellega on nagu kahe otsaga asi . noh , see skandaal , mis siin oli , et eks ole , üks keeledoktorant ei teadnud neid sõnu , noh , see on muidugi noh , häbi on ju , ta võiks teada , on ju , silmariik võiks laiem olla , aga ta päris mööda ei pannud . et on reeglistik , kuidas sõnad tekivad , on ju . aga sellest me võib-olla noh , ei peaks praegu veel rääkima , on ju . et kõik need tekstid on ju , mis ka kohtupaberites on , need on , kõik on pettus . ja see , kõik need kohtunikud ja kõik need on kinnivõetavad , sõna otseses mõttes ta viib pettust läbi . sest nad ei oska kirjutada jah , see on jah huvitav , et Eesti on jah selline huvitav koht , et siin tõesti toimub ja mina mõtlesin ka seda , et noh , olles ise elanud paar aastat Hollandis , et kui seal on ikkagi mingisugune asi , mis tahetakse vastu võtta , näiteks oli seal farmeritele taheti vist ära keelata mingisugune lehmasööda osa , eks ole , see tähendas seda , et nad olid nädalate viisi väljas oma traktoritega , panid kiirteed kinni ja nii edasi . Hollandi poliitikud varjavad , kus nad elavad , neil on turvamehed , kõik asjad . ja meil on 1,2 miljonit inimest , keda praegu tõsiselt represseeritakse , eks ole , noh , midagi miljon , eks ju . ja tõesti , Eesti on väike , on ju teada , kus kõik elavad , kus kohas nad on , eks ole . et kuidas see nii on , et eestlane ei tee mitte midagi , et ta lihtsalt vaatab ja mõtleb , et . no ei tea no. . istub ja kannatab . istub ja kannatab . kond lihtsalt lõkkes . no kaua ta siis kannatab jah , nagu see kond täpselt no.  nii ta on , aga ma tahan öelda seda , et alati ei peagi ju füüsiliselt möllama , onju . kui sa tead neid reegleid , onju , siis need reeglid aitavad , onju . probleem on selles , et Eestis nagu see , kes on sattunud sinna ülespoole kuidagi , need on juhuslikud inimesed . Nad ei jaga seda asja ööst ega mütsi , onju . ja satuvadki liiga palju juhuslikke inimesi . aga no iga rahvas väärib oma juhte ju . et kui sa enda hulgast valid mingi hormooni , eks ole , no siis ongi paratamatult , et midagi pole teha . vaata , ega meil ju ei tahagi keegi vaba olla . ori tahab ikka orjapidajaks saada , eks ole . ja kui ühe orjad enda hulgast valivad kellegi , on ju , siis see hakkab ju üle turja tõmbama nendele , kes teda valis . see on lihtsalt niimoodi , noh . ma just vaatasin seekord , hästi huvitav oli see uus Riigikogu koosseis , et ühe poliitiku abikaasa sai siis suure hulga hääli , kes , see abikaasa ei ole kunagi poliitikas olnud  et ta on Eesti rahvast rohkem lõbustanud oma lauluhäälega ja ta sai kohe nii suure hunniku hääli ja nüüd siis ka Riigikogus . et mida on tal pakkuda huvitav seal või kuidas inimesed hääletavad tema poolt , kas tõesti sellepärast , et tal on nii ilus lauluhääl ja ta on üks kena naine . no näed . ja siis ta võiks otsustada siis meie riigi asju , meie eest asju . ta võiks osata õigeid sõnu kasutada , eks ole , ja no seadusi ei kirjutata , seadused pidid tulema ju kõik sealt Brüsselist , vähemalt 80% ulatuses , eks ole . et eks nad siis Google'i tõlget või mingisugust asja kasutavad , on ju , katsuvad siis ringi visata , on ju . no näed , noh , seal ei olegi midagi teha . sellised inimesed ongi ja noh , ma tahan jälle öelda , et kui sa niimoodi vaatad , on ju , siis sa saad neist valitsejatest , noh , ma räägin päris valitsejatest , sa saad ju neist aru , eks ole . Et mis siin tegelikult toimub , eks ? ei no , mis siin tegelikult toimub ja millised nad on , eks ole , et
noh . teistest on kuidagi väga lihtne üle sõita lihtsalt , et keegi midagi ei tee nagu jah , kannatab , istub ja kannatab . istub ja kannatab ja lõppkokkuvõttes noh , osad ongi kasutud sööjad , midagi ei ole teha . see nii ongi , et ongi kasutud sööjad . ja niimoodi muutust tulla ei saa ka , eks ole , et nii me liigumegi rohkem , ei tea siis täpselt kuhu poole , aga . lõpupoole ikka , lõpupoole . mis on lõpp ? mis võiks olla lõpp ? no eks lõpp on ikkagi see , et me just tulime Soome raudteejaamast läbi , onju . ja seal oli raudteetöölistel oli streik . ja raudteejaam oli täitsa tühi . Soome raudteejaam on alati ju mingi nagu põrgu eeskoda , eks ole . ja midagi ei ole teha , aga sa tajud ennast mõtlemast , et täitsa lahe , kui niimoodi on inimesi vähem . noh , koledasti öeldud onju , aga mäletad ? mäletan . vaatasime , et jumalast lahe , eks ole , nii et . et lõpp on see , kui . lõpp on lõpp , noh . rahvastikku on väga vähe alles . ja , ja midagi ei ole teha , sest nad on sellised , nad ei muutu . Nad lasevad endaga ükskõik midagi teha . et siis ikkagi . variandid on olemas , päästevahendid on olemas , kõik on olemas , ikka käib see üks ja sama , see riigimäng käib , eks ole . kõik painutavad ennast nii , kuidas jaksavad , onju . tahetakse ikkagi meid sinna lambakarja , sinna tapamaja poole rõõmsalt . ja ühel või teisel viisil siis . ühel või teisel viisil täpselt jah ja. . ühel või teisel viisil . esimene vaatus oli juba korralikult ära , eks ole , mis sealt tuleb , me ei teagi veel täpselt . kuidas sa kommenteerid seda pankade teemat nüüd , et siin kukkus see Silicon Valley pank ja päris mitu panka Ameerikas järjest , et kas meil hakkab korduma eelmine majanduskrahv või millega see seotud ? me jääme selle juurde , et raha ei saa trükkida . raha trükkimise õigus , loomise õigus on antud inimestele aastast 2012 onju . see ei ole mitte mingisugune rahvaliikumine , nagu mõned mõtlevad , vaid see on ikkagi valgustuslik liikumine , ütleme siis nii , kes saab aru , see saab aru , kes ei saa , ei saa , eks ole . ja et inimesed , inimkond teha vabaks onju . Nad ei taha olla vabad , saad aru , nad ei taha olla vabad , onju . ja kui siin räägitakse ajakirjanduses , et trükitakse meeletus koguses raha juurde , onju , aga pangad kukuvad kokku , onju , see on absurd . Nad ei saa trükkida , onju . no nemad ütlesid ju , et föderaalreserv tõstab nii palju intressi kogu aeg mm-hmm. , eks ole , et pangad sellepärast , et sellepärast siis kukkus Silicon Valley Bank . et föderaalreserv , mis ei ole ju tegelikult keskpank , mis on samuti erafirma  ja 12 , need kontod ongi seotud nende föderaalreserv , 12 föderaalreserv , panka on ju , mis on seotud , sa oled seotud läbi oma sünnikuupäeva ühega neist on ju . ja see raha loomine käibki sealtkaudu on ju . aga nende omanikud istuvad Šveitsis , BIS on see nimi , Bank for International Settlements . vot see on föderaalreservi omanikud on ju . ja üks Hollandi pankur jah , Ronald Bernhard , ta on kahte meie asja nagu kinnitanud on ju . esiteks ta kinnitas , et BIS on eraldi riik , seesama hoone seal keset seda Baselit  eraldi riik , noh ega neid riike , no ma ei tea , kas BIS-il on veel postkontorid ka üles , selles suhtes , et Venemaa Vabariigil on ikka postkontorid igal pool üles , kus on meie jurisdiktsioon on ju . ja miks me seda teeme , on just see , et vaata , siin oli nüüd kaubanduskeskustega , ma kohe räägin sellest BIS-ist veel edasi . kaubanduskeskustega , eks ole , ülbitsesid ja märatsesid , on ju . aga vaata , hoonet loetakse kuivale maale veetud laevaks , on ju . Nad on need laevad parkinud meie õigusalasse  ehk siis Eesti territooriumile , eks no, . ajaloolisele Eesti territooriumile , aga Venemaa Vabariigi õigusalasse , eks ole . jah , aga postkontori alasse , postikohtu alasse onju . aga inglise keeles docking fee on maksmata . meile ei ole maksnud keegi , ei kaubamaja omanikud ega ülemiste omanik , keegi ei ole midagi maksnud , docking fee on maksmata onju . paberitükki ei taha , mul on printer , laseb seda ükskõik mis numbris välja , seda , see ei ole probleem . kullast tuleb maksta meile  ja sellega on nüüd niisugune asi , et kui nagu peaks uus selline situatsioon olema , siis me palume need laevad siit ära viia . Need hooned , viige ära , kui te ei taha oma kliente seal märatsete ja mürgeldate , onju . no nagu eelmine kord rääkisime , see on ju ennekuulmatu , eks ole , et turvamehed , turvamees seal hoones võib tegutseda , aga ta ei tohi tänavale tulla . mitmekesi istusid inimesel seljas , eks ole , ja mitu inti siit oli peksida , onju , poekliente , onju , väljaspool seda poe territooriumit , onju  ja tegelikult on niisugune , et inimesed jälle ei tea seda , et no kui sul on mitu sellist relvastatud inimest kallal onju , siis tõenäoliselt nad tahavad sind elimineerida . noh , sa võid eeldada seda ja hädakaitsepiire ei ole ületatud , kui sa elimineerid nad enne . et sul on õigus enesekaitseks . no loomulikult , see hädakaitsepiire sa ei ületa , sa tunned , et nad tahavad sind likvideerida , siis lihtsalt likvideerid nad enne tänava peal . aga väljaspool hoonet ? väljaspool hoonet soovitavalt jah , no kui sa postiteenistus oled , siis sa võid hoones ka seda teha onju . ehk siis peaks relva kaasas kandma või ? ei , milleks , hädakaitse ei tohi ületada , noh neil ei ole relva onju , aga noh , saab ju muud moodi ka .
Vene ajal vaat kes ka tegeles karateega onju, vot on siuke lõbus lugu vahepeal onju. Nendega oli ju siuke asi, et karates oli ju kõige tähtsam oli see, et sa esimene võte, mis oli, see tuli ära joosta. Sellepärast, et sa oled niivõrd ohtlik. Karateka oli niivõrd ohtlik. Ja et sa ei tohi võitlust alustada. Et ei tohi võitlust alustada, et jookse ära. Et kui joosta ei saa, onju, et siis sa pead tegema katatu. Onju. See on siis võitlus kujutletava vastasega, onju, et sa ei löö neile veel pihta. Onju. Ja kui midagi ei jää, no, siis lõpuks ikkagi teed ära talle. Onju. Ja vaata, selle pangandusse on täpselt samamoodi. Onju. Et on kes inimesed, kes teavad, nad teevad seda tavalist, et hea küll, nad jooksevad ära. Sisuliselt, no, teavad panganduse värki on ju, aga mängivad mängu kaasa. Nüüd teine variant on see, et sa esitad küsimusi neid pangale, et kuulge, kust te selle raha saite ja kõik, see on nüüd see kata tegemine on ju. Ja kui kolmas asi, kui enam ei aita pankadega mitte midagi on ju, siis sa lööd talle lõpuks pihta. Mitte midagi ole teha, tuleb pihta lüüa on ju. No, toome näite näiteks. Meil üks kunde maksis oma nii-öelda kodulaenu ära on ju. Aga ei ole mõtet siia kohalikele maksta. Ta kasutas oma seda lõputut kontot on ju. Ja ei ole mõtet kohalikele maksta, sest kohalikud on nagu nad on, eks ole. Noh, need jaga öödega mütsi, eks ole, ja pole mõtet. Ja maksime siis otse peakontorisse, Swedbank AB-sse. Aga kui juba maksmiseks läheb, noh, no mis sa nii sama vehid on ju, noh, maksis natuke rohkem, on ju. Ülend tuleb ju tagasi saada. Aga need ei taha ülend tagasi maksta, on ju. Ja nüüd see protsess on käinud juba aasta või natuke rohkem isegi, eks ole. Arestiti ära, noh, võlgniku vara tuleb arestida, on ju, Swedbank AB on arestitud, on ju. Ja ikka muutus ei ole, eks ole. Ikkagi jama käib, on ju. Ja ega siis muud ei jäänud lõpuks üle, kui nüüd andis ametliku pankroti hoiatuse, on ju. Aga viisakus teate, ta saatis ka Rootsi kuningale. No nii on kompeks lihtsalt, eks ole. Ja see on selline hea viisakus teade, et noh, et kuule, et mees, et kus sul raha seal on, et võtta igaks välja, et noh, nad ilmselt lähevad pankroti, on ju, Swedbank AB. Ja mis siis pärast seda juhtus on nüüd, noh, seal võetakse asju tõsiselt. Seal niisugust pulli ei tehta, et me laseme siin. Et te olete mingid, noh, mis need on, vandenõuteoreetikud muide. Kui inimesed võiks õppida sõnade tähendust, on ju, vandenõuteooria. Teooria tähendab mingisuguse protsessi või sündmuse kirjeldamist. Ehk siis, kui sa kirjeldad, kuidas vandenõu on läbi viidud, siis see ongi vandenõuteooria. Mm-hmm. Et mõned sõnaks võid selgeks teha endale, eks ole. Et see ei ole niisugune keeruline sõna, et liiderlik on. No vaat, ja nüüd on siis niimoodi, et kuningus tuleb isiklikult kohale. Sellepärast tulebki siia. No, kui nüüd keegi mõtleb, et Tartu muuseumi valvur on ju, kes toodi nüüd ülekande korras, toodi Kadrioru muuseumi valvuriks on ju, et see nüüd vilistab ja kutsub Rootsi kuninga kohale, kellel on tead, see siniveri läheb läbi mingite sajandite, eks ole. Ja et see lihtsalt vilistab selle kohale, siis noh, see inimesed on nagu jällegi no, lapsemeelsed, infantiilsed, eks ole. Et kuningal on nüüd vaja kohale tulla, sest asi on tõsine ja tuleb isiklikult kohale. Peale südameoperatsiooni. Jah, no kujutad ette, eks ole, sul südameoperatsioon on ju, siis sa paar kuud hiljem, eks ole, kähku sõidad siia Eestisse, on ju, kähku on vaja tulla siia. No kutsuti külla ju. No jah, korraldus tuli, eks ole, muuseumi valvur andis korraldus. Jah, no, võibolla siis hoopis kuningas allub siis. No tuleb välja, jah, niimoodi, jah. Võibolla hoopis niipidi. No tavaline inimene niimoodi mõtlebki, aga me teame, mis asi tegelikult on. Sest me nii kaua nagu see protsess seisab, on ju, et vaatame, mis nüüd siis kuninga emissaar toob. Millal kuningas tuleb? Mai alguses, 3. mail. Ja aasta, 2023. Just. Ja, et eks me siis näe, on ju, et kas siis toob sulas ära või mis seal toimuma hakkab, on ju, selle võlgniku. Kas Swedbank võib siis varsti pankrotti minna? No, ega protsess on protsess, no, kui ei taheta ära maksta, järelikult on mingi probleem, on ju. Et need on ju väiksed summad, on ju. Meie ei ole üldse aru saanud, mis pärast nagu nad võitlevad niimoodi, rumalusi teevad, on ju. No, meie enda kaasustega pankadega, on ju. Sul oli vist see õppelaen, oli seal Swedbankas, eks ole. Just. Ja ega nad kohalikud ei regi, vähem Swedbank omad natuke üritsid aru saada, mida me teeme, on ju. Norde omad, need olid no, nii ülbed, et tead, seal on igasugused tarjad ja tusjad ja kõik on ässad, eks ole, kuskilt tullud. Tontu juurest, eks ole. Ja need üritasid, on ju. Me saame nii palju peale ütlema, nad üritasid, on ju. Aga kuidas me asjad, näiteks, kuidas me omal asja lahendasime niimoodi, et lõpuks tuleb Ameerika ühendust võtta. Ameerikas hakkad kõik asjad toimu. Swedbanka aktsionäre esindas selline firma, kas sa mäletad? Kaan Swift ja Foti. Selline advokaadibüroo, on ju. Me neile kirjutasime ära, mis on juhtunud, on ju. Ja ütlesime, et näed, et nad ei taha nagu meile seda kompensatsiooni ära maksta, et äkki te nüüd klaarite selle asja ära, on ju. Ja seal ei läinud kuigi kaua mööda. Kaks kuud vist läks mööda, mm-hmm. Ütleb, jah. Kui see sama, mis seal endine juht oli, see Peerents, siis oli see mõmiku näoga, kes see on, see Robi. Robert Kitt. On ju, ja veel üks,
kes oli eraklient , need löödi eraklientide haldur . ja see löödi minema , eks ole . ja Nordeaga me tegime siis niimoodi , et Nordel me andsime jälle , Ameerikaga tuleb suhelda , siis asjad toimuvad . me andsime teada sellele otse Schwarzmannile , kes on Blackstone'i Black juht . kumb ta on ? BlackRocki juht . BlackRock jah . BlackRocki juht . Vanguard ja BlackRock . okei , et selle juht on ju , eks ole . aga sellel Schwarzmannil ju mingit vara ei ole . ta on kogu enda vara loovutanud fondi , selline fondi nimi on givingpledge.org . seal on näha , nad on paljad nagu püksinööbid . aga see tähendab seda , et kui sa seal fondis oled , sa saad allkirjaga ka maksta , me oleme sellest rääkinud , saad kõike teha , onju . aga sinu alluvuses olevad need organisatsioonid peavad reegleid täitma , onju . ja sinna me andsime ainult arestiteate  et me oleme Nordea arestinud , onju . noh , ei läinudki kuigi kaua aega mööda , siis tehti sellele ka ära , sellele , mis ta nimi on , see . Erkki Rasukas . jah , et ei taheta noh , muidugi , kui sa oled suure ettevõtte juht , onju , siis neid signaale tuleb , kui sul on ikka ukse peal arestiteade , siis neid asju tuleb tõsiselt võtta . aga mitte öelda , et ah , kuulge , las mingi 23-aastane mingisugune Darja , onju , et see hakkab seda asja ajama , onju . no siis see ei saagi sealt mingit asja tulla . kelle vastu te tulete , noh , ohmukesed ? ei no aga tavaline Delfi lugeja vaatab praegu meie podcast'i , ütleb Argo , kuule , et sul on mingi suur hullustus no, . et see on kokkusattumus lihtsalt . teod ju räägivad iseenda eest , me ju teame . see on juhuslik , juhus kokkusattumus no, . juhuseid maailmas ei ole , sellistes asjades nagu äriasjades ei ole , onju , juhuseid . lihtsalt ei ole . noh , nad võivad ju mõelda , eks ole , muidugi inimene , kes hommikul tõuseb ja õhtul magama heidab ja vahepeal seal kuskil orjatööd teeb , eks ole , ta ei saa nendest maailma asjadest aru , aga ta võib-olla ei peagi aru saama. Võib-olla sa räägid ka , me mainisime korraks BlackRock ja Vanguardi , et inimesel , kes ei tea , mis need on . No need on sellised suured investeerimisfirmad siis , kes krabavad kokku erinevaid institutsioone või neid pankasid ja krabavad kokku . muide , see BlackRock või Blackstone , üks neist on , kes hakkab , tahavad neid korterid kokku osta ja maju kokku osta . Ameerikas nad krabavad kokku , et saad aru , et ta maksab nagu turuhinnast üle , et saada kätte ette , eks ole . ja et inimestel ei oleks võimalik üldse enam midagi osta , et oleks ainult see üürisuhe  ehk siis enam ei oleks kinnisvara turul saadaval . jah , täpselt nii . Mida inimene saaks siis osta . täpselt nii , jah , täpselt nii . kas ei olnud mingi jutt vahepeal , et BlackRock läks pankrotti ? kuule , üks viis jah pankrotiavalduse sisse . ma mõtlen , mul on peas asi , üks on BlackRock ja teine on Blackstone , et mul BlackRock vist jah , jah , BlackRock . noh , ehk siis tuleb Schwarzmanni käest küsida , kuidas tal asjad toimuvad seal . tegelikult , et nemad omavad siis põhimõtteliselt maailmas praktiliselt kõikidest suurtest asjadest , on see Netflix või ükskõik mis , et tegelikult nemad ongi igal pool osanikud , et on siis Vanguard ja BlackRock , et kui me võtame Apple'id või . on , aga nad ei ole maksnud , nad arveldavad fraktsionaalses rahandussüsteemis ja mingit maksmist ei ole toimunud . see ongi see asja võte . ja see on see võti , millega sa saad asju muuta , eks ole . ja kui sa tihti mainid seda , et vana maailm , et mis , kas sa seletaksid seda ka , et mis asi on vana maailm ja mis asi on see uus maailm ? vanu kultuure silmas , eks ole , noh , britid ja no, Ameerika on küll uus , onju , aga noh , ta ikkagi põhineb ka nagu brittide reeglistikul ja kõik see on nagu üks süsteem , onju . Needsamad kõik vanad kuningriigid , Hispaaniad ja kõik , onju , aga reeglid on kogu aeg ühed olnud , kaubandusreeglid on kogu aeg ühed olnud ja neid reegleid tuleb nagu täita , see on nagu hästi tähtis , onju . mina olen ajanud inglastega äri , onju , ja seal on hästi suur jõud neil  näiteks sama tekstiilitööstuse meestel ja hästi suur jõud oli . Nad ostsid näiteks omal ajal 90-ndate alguses ostsid kangast , britid . tõsi küll , ta ütles , et noh , et see disain ei ole kõige parem , et ma ei saa seda müüa , onju . aga ta ostis selle kanga ja siis tegi selle lõngaks tagasi , pani nagu ketrusmasinasse tagurpidi . ja kõik olid õnnelikud , onju . noh , hävitati ju siin tööstust , ma ju nägin , kuidas see hävitamine käis , eks ole , siis siin olid ju noored inimesed , onju  kes olid lugenud raamatu maha , et kõike tuleb erastada , eks ole . ja käis ju täielik hävitamine , hävitati kõike , mis saadi , eks ole . kolhoosi korra likvideerida , onju , noh . ja see , ütleme , see meie kultuur , ega see ärikultuur , ta ei ole nagu palju muutunud , onju . ma toon teise näite , näiteks noh , just seesama Taimaa , eks ole . mul oli Taimaalt käis omal ajal siin külas , ta oli Tai suurim toolitootja , noh , suurim toolitootjaid , onju  ja ta oli ikka sellel tasemel , et ikka peaministrid ja noh , nii see käib , see asi , aga see on suur maa , seal on üle 60 miljoni elaniku , eks ole . ja temaga oli niisugune asi , et tema siis mõtles , et neil ei olnud materjali palju , onju , et noh , et võib-olla siis Eestist osta , eks ole , et vaatas see tootmine , et see ei õnnestu siin , eks ole . et kultuur on kehvakene ja eks need masinad ka olid , nagu nad olid , onju . ja siis öeldi , et davai , et teeme ühe katse niukse ostu . et erinevad puidud , erineva kuivatamisastmega , eks ole , osad on immutatud puit , onju , pani siis konteineri täis , eks ole , et saadame sinna Taimaale , et vaatame , kuidas see läheb , onju .
aga siin need kohalikud kollid on ju, et võimalikult rohkem raha saada, need lõikasid selle puidu nii täpselt, et konteinerisse läks on ju, aga uksed enam kinni ei läinud. Mis siis lahenduseks oli kohalikel passidel, ega siis ei hakka keegi sul midagi saagima, eks ole. Aeti siis see auto, uksed olid lahti seal konteineriga, konteineril veduk on ju, ja aeti vastu estakaadi, saad aru, jõudga lükati need uksed kinni, pandi uksed kinni, lukk peale on ju, toll tuli, pani plommi peale on ju, kõik on ju, aga see oli meeletu pinge all. Ja kui see konteiner nüüd 2 kuu pärast või 3 kuu pärast, kui kaua ta läks, kui see sinna Taimale jõudis, see oli ümmargune nagu pall on ju, saad aru, pinget, eks ole see, tuli välja maksta, noh, puiduks on ju, aga konteiner tuli ka välja maksta, eks ole, lisaks transportile on ju. Ja noh, inimene vaatas, et mis investeeringud sa siia teed või mis asja sa siit ostad, et ei saa nendega äri ajada. Nii karb see lihtsalt ongi. See banaani vabarik nagu öeldakse. Noh, ikka jah, ikka nagu seda moodi ta on. Jah. Mm. Et ei saada päris täpselt. Ja nüüd on uus põlvkond peale tult, keda vanad õpetavad välja need, kes ise ei tea, eks ole. Ja siit ei ole nagu head tulemit nagu loota. Meil jäi üks jutt poolele näeme, et mis teine asi, mis Ronald Bernard kinnitas meie jutust. Õige, õige. Väga hea, et sa meeldad, et vaata kui hea ikka, kui naine on. Jah, kui naine kõrval on, eks ole. Et Ronald Bernardiga, sellega oli teine asi veel. Tema ütleski, ühesõnaga tema oli pankur, kes avalikustas asju, eks ole. Ja siis talle määrati trahv. Ta saadi Belgiast kätte. Belgia kohus määras talle trahvi sellest. No, mis iganes see põhjus oli. Ja see Ronald Bernard ütleb oma intervjuus, et ma ei tea, mis värk on. Et mingid uued seadused on või uued reeglid on panganduses, et mulle määrati 18 miljonit trahvi on ju, või noh, et ma maksas kompensatsiooni, aga hea tahte märgiks vähendati see 9 miljoni peale. Tema seda ei tea, aga meie tegime enne seda, tegime täpselt selle sama Svedi ja selle, mis see teine on? Nordega, tegime täpselt seda sama, et me panime neile nõude selga ja ütlesime, et hea tahte märgiks, et Belgia kohus nüüd arvestas seda meie nagu presidenti. Ja. Ja me saatsime need dokumentid pissi. Ja igale pool me saatsime pissi, on ju. Et kuidas me tegime, on ju. Ja need Belgia kohus nüüd arvestas, kuna presidenti oli loodud, Argo öeli need presidentid, siis nad selle Ronald Bernardiga tegid seda sama, on ju. Ja siis loomulikult see Ronald Bernard ütles, et noh, tal 90 miljonit ka ei olnud, eks ole. Ja siis ta vist kokkulepe oli selline, et ta iga kuu maksab 20 eurot. Ja et see pärandub siis pärandub lastele ka. Iga kuu 20 eurot. 90 miljonit. Jah. Päris tükk aega läheb. No meil 1000 aastat läheb ikka aega, on ju. Inflatsioon on ka meeletu. Ja aga midagi sest järgi. Sellega on niisugune asja, et ta tegelikult andis lua enda selle lõputule kontole nüüd. Tema sellest ei tea midagi, ta ei ole selle taseme pankur. Aga ta andis nagu lua võtta sealt. Sealt seda raha. Jah. Ja need on selle 9 miljonit ammu kätte saanud. See 20 eurot iga kuu, see on lihtsalt selline sõbralik, selline meeldetuletus. Nii et Argo, miks siis seda digivaluutat tuuakse, kui see on ka kõik seotud selle raha trükkimise teemaga praegult, eks ole? No. Miks see digivaluuta sisse tuuakse meile? No sellepärast tuuakse, et ikkagi oleks lihtne valitseda, on ju, kui sa sõna ei kuule, siis lükatakse lihtsalt välja. On ju. Ja ma ütlen veel kord, et mis sa ütlesid 2025-2026? On ju, saab see raha füüsiliselt otsa. Füüsiliselt otsa, et meil ei ole lihtsalt enam seda, lihtsalt mis trükitud ole. On, seda enam kasutada pole, nad peavad trükitud, uues. Ja ei saa diginulle ka juurde teha. Ja diginulle ka ei saa juurde teha. Ja sellepärast nad võtavad täiesti uue süsteemi kasutusele. Täpselt nii. Saad aru, see, inimesed ei saa sellest aru, et see raha loomine, et see ei ole nagu päris tavaline, et tavaline maailm, et sa teed on ju. Seal ongi vaja seda eluenergiat taga. Ja energia on mängus. Seal on energiat taga mängus, eks ole. Ja kuna see õigus on antud igale inimesele endale, aga enamus seda ju ei tea. Ja, kui ei taha seda. Teada ja ei kasuta seda. Aga nüüd läbi süstimiste, läbi pookimiste ju... Ja, autoriõigus läks nüüd selle Pfizerile ja kes seal eesas. Võeti siis ära inimestelt see õigus. Ja need, kes nüüd on ennast lasnud pookida, et nemad on oma õigus ära annud, kas siis ja, Modernale, Pfizerile, Johnson & Johnsonile. Kas siis nemad saavad nende eest trükkida raha kasutada seda õigust? Teoreetiliselt, jah, ega me kõrval ei ole. Teoreetiliselt saavad, jah. Pfizer on. Seal on, vaata need dokumentid, millest me räägime, seal oli, üks lause oli selline, et created by creator on ju, et temal on nüüd see õigus tagasi antud on ju. Kes et loodud looja poolt. Loodud looja poolt, eks ole. Aga nüüd see created by creator, kuna see DNA on nüüd muudetud, sellest oli artikkel sellest. Pagana, Forbesis. Forbesis artikkel, et ta muudab DNA-d. Nüüd see õigus, see looja ongi nüüd selle uue keha looja, on siis see sama Pfizer, eks ole, või see Johnson & Johnson või siis Moderna on ju. Need, kellele need soone sees on. Ja paljud inimesed Eestis lihtsalt antsid oma kontod ära. Lihtsalt 20 kohaline konto. Võtke. No aga samas siis nad saavad nüüd ju raha juurde trükkida. Siis see peaks raha otsa saama veel või? Siin on jälle uus teooria ikkagi. Et kuna tehing on olnud nagu selline, noh, nad ikkagi päris loojad nagu veel ei ole. Noh, me ei tea seda. Noh, midagi siin toimub igal juhul. Vähemalt alguses see plaan oli.
aga paistab , et jah , sa ütled õieti , nad ei saagi trükkida . et ega keegi seda asja ju 100% täpselt ei tea , see ongi nagu müstikaga seotud . nii et sellepärast siis tuuaksegi , lubati 2026 minu teada kevadeks implementeerida siis täielikult ka see digivaluuta just . Et kõikides riikides , ma saan aru , Venemaa juba vist läheb sellega . 1. aprillist vist , aga ainult esialgu ainult äriühingutele . esialgu ainult äriühingutele mitte eraisikutele . sest see on nagu pehmelt üritatakse käima saada , või hiinlased , hiinlastel on ju see käigus , hiinlased on üritanud seda 3 aastat . aga see väga hästi ei ole seal õnnestunud . ei , väga hästi ei ole õnnestunud jah . väga hästi ei ole õnnestunud . et kas me võime ühel hommikul siis nii-öelda üles ärgata nii , et vana rahasüsteem enam ei toimi ? no ja... igast jutt räägitakse ju , et võib-olla juhtub see dollariga nüüd õige pea , eks ole . sest noh , saudid ja kõik lükkasid välja , ütlesid , et me enam dollarit vastu ei võta , onju . praegu oodatakse , et dollar võib kukkuda no, suuresti . või üldse ära kaduda , noh . seda ka midagi teha ei saa , eks ole . iseenesest see süsteem ei olnud nagu halb ju . Lihtsalt inimesed jõudsid selle juurde väga hilja , selle arusaamise juurde , kuidas see asi käib . paljud ei saa siiamaani siiski aru . no ei saa aru jah , ja ei taha aru saada ja . kui me räägime veel korraks , rääkisid sellest oma kodude äramaksmisest , eks ole . siis kui sul on pangalaen , siis sa ei saa ju seda teha . su kodu ei ole niikuinii sinu oma , eks . sellega on niisugune asi , et no ta ei kuulu ju pangale , tegelikult ta on ikkagi sinu oma . seda küll , aga jah , aga noh , sul ei ole ju mingit lepingut ega midagi , et see on sinu oma , sul on ju praegu ikka leping olemas , siis ei, saaks no, selle . ta on ju inimeste oma , ta on inimese nimel , ta on nii-öelda registris on selle inimese taga ikkagi see niinimetatud kinnisvara on ju . ta on lihtsalt koormatud kellegi kasuks . pangandussüsteemi jaoks on ju . aga mida ma tahan öelda , et me elaksime Eestis hoopis teistsuguses maailmas , kui meil oleksid olnud ausad kohtunikud on ju , eks ole . Nad ei ole . aga nad kardavad pangainimesi . süsteemi . ma saan aru , nad peavad meid kartma , mitte pangainimesi . meid tuleb palju rohkem karta , noh . Vaata , me kõiki asju ei mäleta , onju . Nad ei saa aru , kui ohtlik see panga , see postiteenistuste värk on , onju . tegelikult on selline asi , et kui sa tead , kuidas teha , vaat me praegu ei mäleta seda , onju . iga inimene võib ennast ise näiteks panglast välja kirjutada . ja panga või see panga , noh , see üks ja sama peiling on ju , seesama vangla juhtkond peab alluma sellele reeglitele , ta peab alluma , kui nad ei taha saada ajukasvajat 9 millimeetrist ja plumbumist tinast , eks ole . Nad peavad alluma , need on reeglid sellised . vaata , siin oli vaja , et mingid sundhospitaliseerimised , eks ole , et patsilliga kõige , sealt haiglast sa saad ka ise ennast välja kirjutada . mingisugune ei loe mitte mingid patsillid või värgid või eriolukord , mitte midagi ei loe . keegi ei ole seda ära muutnud  ja on süsteem , kuidas sa kirjutad ennast ise sealt välja ja nad peavad alluma . kui nad ei allu , siis sa kutsud sõjaväe välja . noh , ja kui ikka ei allu , noh , siis ütleme nii , et nende kohtuametnike või vanglaametnike või haiglaametnike , nende eksistents selles reaalsuses jääb üsna lühikeseks , ütleme niimoodi . see on nagu paika pandud , sõjaväestatud värk kõik . see on mõeldamatu , et madalam mingisugune leitnant , eks ole , ütleb kindralile , kuidas teha , see vaata inglise keeles on see öeldakse postmaster general , eks ole . ja on attorney general , eks ole , ja siis on veel ju haiglates on nüüd see surgeon general , aga see ei tähenda keskset , see tähendab general , kindralit . Need on kõik sõjaväestatud ametinimetused . aga Eestis ei saa ju keegi midagi aru , kui keegi pannakse vanglasse , ta kirjutab ennast ise välja , siis öeldakse , et saadetakse ta sinna Paldiski maanteele , eks ju . no sealt kirjutad ka välja  ja , aga noh , sealt ju ka , et keegi ju midagi aru ei saa tegelikult ju no, . ja sõjaväe kohale toomine , see maksab ju korralikult juba , eks ju . no milles küsimus on , noh , sul on lõputu konto ju . maksad sealt või kasutad alusrahandussüsteemi . Ma ei kuulnud seda , mis sa ütlesid . noh , aga inimene ju selles mõttes ei saa seda ise niimoodi , kuidas ta ei tea , ei oska . osad inimesed , meil on üks inimene , kes on 4 aastat käinud meid kuulamas  ma arvan , ta valdab kõike . tema näiteks , kui temaga juhtub midagi sellist , siis tema oskab ennast välja kirjutada ja kui vaja sõjaväe kohale kutsuda . ja kui tema maatükk või elukoht jääks näiteks siis , ma ei tea , ringraudtee kohale või siis ta tõenäoliselt paneb postkasti sinna . paneb postkasti sinna ? jaa , aga sa pead panema mingi muu postkasti . EVM Vabariigi postkasti . ja miks ? no sellepärast , et siis see muutub kohtuks , postikohtuks on ju , ja sõjavägi allub sellele . sa ei saa kohut ega postkontorit rünnata . sõjavägi ei saa seda teha , ta on madalamal positsioonil . no aga oletame siis , Argo , et ma sinna keset Soosla harjutusväljakut või ma ei tea , mul on maatükk , eks ole , või mingi koht , panen Evema postkasti sinna püsti . mis edasi saab ?
sest midagi ei saa . Kõik läheb rõõmsalt edasi . teevad sinna harjutusväljaku . no tehku ringi või kuskile mujale . sinna nad ei saa siis teha . 12 meremiili raadiuses , kui me ei ole luba andnud , siis ei saa teha seda . ehk siis põhimõtteliselt võiks siis ju panna üks Nursipalu elanik teie postkasti üles , maksavad selle ära ja siis on kõik . jaa . on nii ? jaa , aga ma tahan lisada , et me oleme 10 aastat rääkinud seda . kus te olite 10 aastat ? ei saa siis tulla , kui maja põleb . vaid tuleb tulla siis , kui maja veel ei põle . jah . aga keegi siis ei tea ju vaata , mõeldakse , et noh . no me tead , meid ei ole piiratud , me oleme olnud tavameedias , mainstream meedias , igal pool on , keegi ei ole meie rääkimisi piiranud , on ju , üldiselt see info on vabalt kättesaadav . aga inimesed käivad ju ikkagi kuulamas õua . mis iganes see tähendab . nojah , aga Nursipalu elanikud selles mõttes , see on ju nende jaoks ikkagi uus asi , see tuli nagu öelda üllatusena taevast alla , et seda ju keegi ette ei teadnud aastaid , on ju . vaata , eks igasuguseid haigusi võib ka saada , kui sa lähed reisile , on ju , ja ilma kondoomita tegeled mingite asjadega , noh , see nagu võiks ju olla ikkagi nagu ettevaatusabinõud , inimene nagu peab kogu aeg olema ärkvel . et midagi võib tulla . noh , midagi võib alati tulla , eks ole , alati võib tulla , on ju , noh  meteorit võib ka tulla , onju , noh , kuigi väidetavalt on eelnevate tsivilisatsioonide poolt siit jäetud nagu kaitsevahendid meile ülesse , onju . aga alati võib midagi tulla ja noh , üldiselt tuleks varem tegutseda . ma olen seda öelnud , meil ühed inimesed on sealtkandis , käivad meie juures , onju . aga me oleme soovitanud , et äkki ikkagi nagu prooviks nagu sellest filosoofiast aru saada , et riiki ei ole olemas , riik ei saa midagi teha , on inimesed , kellel on ees- ja perekonnanimi ja igaüks vastutab neid isiklikult  et Kaja Kallas ei esinda mitte . no mina ei tea , keda ta esindab , äriühingut , aga see äriühing on 2012 sundlõpetatud . sundlõpetati Ameerika Ühendriigid ja kõik tütarettevõtted , kes sinna on sisse registreeritud , need läksid ka automaatselt selle alla , noh . sa ei saa jätta , et emafirma on läinud , mida ei ole , on ju . ja need tütarfirmad jäävad alles , on ju . ma tahan öelda , et ja see põhines ju sellega , et see oli nagu need riigid olid nagu pettusel põhinenud ja kasutati nagu kuritegelikke , kui sul on firma , on ju , vaata , toome lihtsa näite , inimesed saavad aru . ja kui sa seda firmat kasutad ka mingiks niimoodi noh , kuritegelikuks eesmärgiks , on ju , siis ta sundlikvideeritakse . ja täpselt samamoodi tehti nendega , sundlikvideeriti , on ju , aga mäng käib edasi , firmat ei ole ju olemas , see on lihtsalt , firma on inimese nagu nii-öelda lihakeha on taga , eks ole , inimese äriline pseudonüüm , eks ole  ja sa võid ju turul ikka edasi müüa , paned oma sinna OÜ Niki-Naki-Kaki onju , paned selle üles onju , müüd ikka oma kartulit või kalikat seal edasi onju . aga kui sa vahele jääd sellega , siis sa saad karistada . sellepärast , et sa viid pettust läbi , siukest asja ei ole enam olemas , ta on sundlõpetatud . ja täpselt samamoodi on , nad on sundlõpetatud . Nad saavad , mida nad saavad teha , ainult paluda , soovitada , nõu anda . keegi ei saa mingitele inimestele enam mingeid korraldusi anda . ja see on kõige lihtsam asi . see on kõige lihtsam  kes nimeliselt , ees- ja perekonnanimi , mina ei ole sind valinud , kes sa oled , et sa otsustad , on ju . väga lihtne , täpselt samamoodi , meil tuli Euroopasse korraldus , kes nimeliselt . no aga nad ju ikkagi teevad seda kõike siin , et nagu sa ütled , et on , nad on pettused , viivad läbi , eks ole , nad ju avalikult täiesti . kui keegi vastu ei hakka , mitte keegi ei hakka , see , et sa õõtsutad sellest ennast , eks ole , või tantsid või laulad , on ju , see ei aita mitte midagi , noh . see ei aita , noh , see korraks võib-olla jah , tekitab , vaadatakse , et ehk siis nad mängivad seda mängu ikkagi nii kaua edasi , kuni lubatakse seda mängida . jah , no vaata , see pettus on nagu väga-väga suur , ma toon näite , no ikkagi vaja näiteid tuua , et inimesi ometi proovida äratada , onju . üks noor sugulane käis meil selles autojuhi kursustel , onju . ja siis me hakkasime nagu see , siis selgus , et kuna tal ei ole elukohta , onju , tead nagu nõukogude ajal sissekirjutust , onju , eks ole . et siis ei saagi juhilubasid , onju  sa ütled jaa selle peale . noh , see nalja teete , eks ole . mul tekkis ju põhjendatud ootus , kui ma seal kursustel käisin , onju . ja me hakkasime seda asja siis uurima , et kuidas see asi ikkagi nagu on , et mismoodi , mis värk on , onju . ja kui aus olla , me uurisime seda natuke enne ka juba . ja vaata , juhilubadel on peale kirjutatud driving või driver's license . Driver's license , jah . aga kui keegi nõuab sinult litsentsi mingi tegevuse tegemiseks , siis sa oled kohe automaatselt õigustatud ka rahalist hüve selle eest saama  nii et kui sa sõidad hommikul tööle , sõidad õhtul koju , siis Maanteeametist palun , no ma ei tea , autojuhi kümps on kindlasti tunnitasu . no vähemalt võiks olla . no ütleme , lihtsam ja arvutada . mis see siis tuleb , on ju , hommikul kümps , õhtul kümps , 2 kümpsi , 22 päeva , no mingi , mis see on siis , 4 sotti . 4 sotti esitad arve iga kuu , eks ole . Maanteeametile . Maanteeametile ja kandke üle , ikka abiks . no te ei maksa ära ju . no vaata , kui sa esitad arved ja nad ei põhjenda , miks nad seda ei maksa , nad ei saa seda põhjendada , litsentsi , sa pead maksma , onju .
siis on ikkagi niimoodi , et lõpuks tuleb , kõigepealt paned selle hoiatusteate , kolm korda tuleb meelde tuletada , võlgnik ju . ja siis paned aresti peale ja kui ikka olukord ei muutu , no siis sa lihtsalt võtad üle selle , sa kas likvideerid ära , viid pankrotti ta onju , või siis võtad üle , nagu oled siis omanik sellele autoregistreerimisele , tal on ju tunnusnumber , nad on ju erafirmad kõik , eks ole . ja siis me vaatasime veel , et on , räägitakse kogu aeg juhilubadest , vaata sellist asja , et Viini konventsioon , eks ole , mingis 68. aastast , et selle alusel ja seal on juttu permitist , seal ei ole driver's license'ist mitte midagi räägitud , onju . Driving permit siis , luba juhtimiseks , mitte permit, litsents permit, juhtimiseks . täpselt , ja nõukogude aja lubadel oli permit peal , oli kirjutatud prantsuse keeles oli lausa . ja mina ei leia oma neid , seda nõukogudeaegset üles on ju , nii kui ma leian , siis ma hakkan seda kasutama , et selles suhtes , et kui nõukogudeaegsed sünnitunnistused ja diplomid ja abielutunnistused kehtivad , siis kehtib juhiluba ka onju . ja kõige nagu selle asja point oli siis see , et selgus , et ei olegi juhiluba üldse tarvis . kui sa äri ei aja , sa ei vii liiva , inimesi , porgandeid ei vea ühest punktist , siis ei ole juhiluba üldse tarvis . sa võid sõita ilma juhiloata , sa võid kasutada postirajal punktist A punkti B liikumiseks ja selleks ei ole litsentsi tarvis . on ainult üks reegel , sa ei tohi kahju teha . aga kui inimene on niisuguses vanuses on ju , et tal juba jalad ulatuvad pedaali peale , eks ole , siis järelikult noh , ta kuskil , no ta on õppinud ju kirjutama tõenäoliselt ja on õppinud lugema , eks ole , ja siis ta on õppinud ka liiklema . noh , see on nagu normaalne . saab nagu õppida . No, see on kultuuri osa , selles suhtes , et kui liikluses on kehva , noh vaata nagu on Venemaal igasugused õnnetused juhtuvad , onju , seal ju on kultuuri osa , onju , ta ajab oma õigust taga , sõidab lihtsalt otsa sellele , onju , mõtlemata , et ta nüüd autost on ilma ja tal nüüd kuu aega on õudne jama , onju . ja sa pead mõistlikkuse reeglites , sa ei tee kellelegi kahju , sa pead teadma , vot paremaga reeglid ja siukest asja , aga kui inimene on nii suur juba , et tal jalad pedaali peal , siis ta tõenäoliselt neid asju teab , ei olegi juhilubasid tarvis , tuleb välja . Ja vot ja siis see vahva politseinik , kes sellega ma siin saate alguses rääkisin , see ütles , et nad ei tohi ju seda ometi kõike välja rääkida . ma ütlesin , et jah , et kõike ei tohi rääkida muidugi , et kõike me ei räägigi , et ma ka praegu ei mäleta , et kuidas ennast välja kirjutada sealt samast haiglast või vanglast . jah , aga küll ta meelde tuleb , kui on tarvis , on ju . Kui kohtunikud sõna kuulama ei hakka , on ju , siis ikka edasi ülbitsevad , noh siis võib juhtuda , et tulevad asjad meelde mulle . või Evelin tuleb meelde või veel kellelegi , need , kes meil seal käivad külas. Nii et selline huvitav lahendus , et inimene ütleb , et pole vaja , on ju , et me ei anna sulle enne , kui sul sissekirjutus on ju , selgub , et polegi vaja . Polegi vaja . Tegelikult ei olegi vaja . Ei ole vaja , sa ei tohi nõuda seda . iseasi , kui sa sõidad , nad saavad nõuda ainult siis , kui sa sõidad Eesti Vabariigi territooriumil . ehk siis sa sõidad Rimi parklasse või Stockmanni parklasse . Need on laevad , mis on kujale maale veetud ja nad on ehitatud selle aktsiaseltsi Eesti Vabariigi ajal  eks ole , kui sa nüüd sinna sõidad sisse , vot siis politseimees võib kontrollida sind , peatada , muul ajal nagu ei tohigi peatada . Tegelikult ei ole vaja siis omale juhiluba . jah , aga noh , me eeldame ikkagi seda , et inimestel on mõistus peas , et ei sigatseta , see on nagu kõige tähtsam , mingit sigatsemist ei tohi olla . no teisi inimesi ei tohi kahjustada . ei , mitte mingil moel , eks ole , pole kahjusaajat , pole ka rikkumist , see on hästi lihtne . nii et kokkuvõtvalt võime siis öelda , et tegelikult , kui inimestel on siis mure oma nende kodude suhtes ja meie kõige suhtes , et siis võib ka teie poole pöörduda , et tegelikult lahendused on olemas . lahendused on olemas , loomulikult on olemas . tegelikult on olemas kõikideks . lihtsalt küsimus on selles ajafaktoris on ju , et saad aru , et noh , ma veel kord ütlen , et lahendus on olemas , on ju , kui inimene , ma ütlen , maja põleb , on ju , ja siis keegi hakkab rääkima , et vaata , siin on selline seest tühi anum , eks ole , et sinna võtad vett sisse , on ju , nüüd viskad , on ju . kuidas see käib , on ju , et siis võib-olla on hilja . Et nende asjadega tuleks varem tegeleda, on ju. Mitte , et me nüüd ennast reklaamime , noh . jah , aga harjutusväljakut selles mõttes veel tehtud ei ole , et kui keegi tuleb panema postkast sinna püsti , siis on ju kõik , pidu läbi . ja , aga me soovitaksime siiski nagu lähtuda sellest , et igaüks , iga ametnik , kes seda asja ajab , vastutab isiklikult , meie soovitame nagu seda stiili , sest see postiteenistuse värk , sa pead ikkagi teadma neid asju , sa pead aru saama , kuidas nimed kirjutatakse , kuidas raha luuakse ja see on ikka nagu teistmoodi , noh , see on nagu salateadmised , eks ole , sa pead teadma neid asju , aga lihtsalt viskad postkasti üles , et sellest võib-olla on vähe . Sest inimene ei oska käituda , noh . Teie , ma mõtlen ikkagi , et läbi nagu teie , kui seda teha , eks ole , siis teie saate juhendada , rääkida asju ja see on ikkagi kevema postkast , eks ju , kuna teil on riik . noh , kõik on ju mäng , eks ole , füüsilisel kujul ei ole , on ju , aga ma kasutaks siin , tsiteeriks Päikesekuningat , jah . et riik , see olengi mina . jah . et meie puhul on nii-öelda . jah , kuigi . riik , see oletegi teie . jah , kuigi see lõpp oli ka päris kole , eks ole , selles suhtes , et mis ta nimi oli , see Marie Antoinette'iga juhtus . Marie Antoinette'iga .
võeti pea maha ? jah , jah . noh , Jüri Lina oma viimases selles Maskita loogudes rääkis ka sellest , et miks see tehti . Miks Marie Antoinette'iga niimoodi käituti . no jaa , aga igal juhul , et selles mõttes lootustandev , et tegelikult on asjadel lahendused . kõigil asjadel on tegelikult lahendused aga tuleb osata küsida . tuleb osata küsida . ja õigesse kohta pöörduda ja tegelikult tuleb midagi teha , tegutseda . jah , sest vaata , kui see isiklik vastutus , see ei ole nagu niisama , onju . see on ikkagi see , et kõik on nagu , me lähtume ärireeglistikust , onju . et on ju oma hinnakirjad , sa annad hinnakirjad , kui sa teed seda , et ma tean , et sa oled erafirma teenistuses , mis on sundlõpetatud , onju , sa vastutad isiklikult , näed , paastikoha peal on selline , eks ole . ja et ma tean , et sa isiklikult vastutad , siin on hinnakiri ja sa maksad mulle seda , onju . noh , no varem või hiljem , siis kui sa selle välja saadad juba , kui ta teeb nüüd selle teo , siis ta võttis selle sinu pakkumise , selle pakkumise vastu . sest see on nüüd positiivne pakkumine . Positiivne pakkumine , tal oli võimalus taganeda . Sule. Mitte kui ta ei jätka sinu suunal , tegid tegu , siis me, siis ei ole ka tehingut . ei ole tehingut , onju . ja mis , vaata , ühe asja ma tahaks veel öelda , et vaata , sa ütlesid siin enne , et mõni mõtleb , et see on mingisugune vandenõuteooria või ei , ma ütlesin , et ma , et noh , et Argol on lihtsalt maania grandioosa , et see on kõik kokkusattumus ja Argo lihtsalt räägib siin. Tead , ma arvan , et sinu saad vaevalt keegi neid üldse no, need zombid ei kuula . Delfi lugeja satub juhuslikult kuulama , vaatab , mis kuradi jama ta ajab seal. Delfis oli ju kogu aeg see valeuudised onju , lapsajakirjanikud onju . äkki Evelin ütleb ühe lause onju , me toetaksime , tavaline inimesed võib-olla ei saa aru onju , me aitaks neid ajakirjanikke , ma kiidan , Eestis on väga vinged ajakirjanikud . Eestis on võib-olla 10 debiilikut , aga nendega see asi lahendatakse , et ei ole probleemi , tegelikult on päris nutikad . ja kui nad saavad aru , mismoodi see pettus on tehtud , siis nad noh , annavad taka . et meil on nagu väga positiivne asi . äkki sa ütled , kuidas nagu selle erinevate , kui on need erinevad artiklid , vaata oli nagu valeuudis ja pools ja et kuidas see tegelikult käib , et loeme rahulikult ette neile . faktikontroll ütleb , et on valeuudis . vot. Aga sellega on niimoodi , et nüüd ajakirjanikud tähelepanu , Evelin ütleb teile midagi . kui tegemist ei ole teadusartikliga ja see ei ole avaldatud rahvusvaheliselt tunnustatud teadusajakirjas läbi eelretsenseeringu , ei ole kohustust esitada viiteid , vaid tegu on autori arvamuslooga . vot nii  et kerige tagasi , kuulake uuesti . no aga ma arvan , et võib-olla ongi siin hea selle noodiga lõpetada , et päris paljusid teemasid sai täna käsitletud . päris loodame , et inimestel tekkis arusaamisi , äratundmisi ja et nad saavad siit enda jaoks midagi põnevat välja noppida . olukord tegelikult ei ole lootusetu , et absoluutselt kõikidel asjadel on lahendused ja need asjad on väga positiivsed . Neid tuleb lihtsalt kasutada  ja natuke astuda sellest vanast mängust välja , sellest lasteaiamängust , et on riigid ja on firmad ja ma ütlen , üks kohtunik kirjutab näiteks ühele , üks kunde näitab mulle onju , keegi Viljandi kohtumaja , Kadi Aavik onju , kirjutab , et Tartu Maakohtu Viljandi kohtumaja onju , annab korralduse Mulgi vallale . Kes kellele , eks ole , maja andis vallale , noh , maja veel füüsiliselt on olemas , aga nagu vald pole olemas , eks ole . ja selline dokument on nagu kehtetu , sest see ei ole lihtsalt kehtetu , vaid ta viib nüüd pettust sellega läbi. Jah , ja tegelikult tuleks see kohtunik kinni võtta . aga ma tahaks ühe lõpetuseks ühe saladuse öelda sulle ka ja kõigile teistele ka . aga see on selline saladus , et noh , see on natukene , argot on selline asi , argot tähendab siis seda , et on nagu natukene niisugune kujundlik või läbi lillede rääkimine ja see tuleb sõnast , et art coat on ju , et kooti ehitistel on väga palju nagu selliseid kaunistusi peal , mis on kujundatud ja ütleme , et mitte tähendused peal ja sellega noh , võib-olla tegelikult peaks ütlema , et jätta , las ta seekord jääb võib-olla siiski , et jätame selle ütlemata . No selge , midagi järgmiseks korraks . midagi järgmiseks korraks midagi ka . midagi põnevat siis . aga jaa , et võtame siis seekord saate kokku . aitäh tulemast jälle . me täname kutsumast , oli suur au siin olla . jaa , oli tore jälle arutada kõiki teemasid . aga aitäh , armas vaataja . et loodan , et sa korjasid siit enda jaoks midagi huvitavat ülesse ja võib-olla olid siin ka teemad , mis sind just täna puudutavad , tänases Eestis  ja mina ütlen ammu , et aeg on ärgata ja aeg on oma teadvusel lasta avardada ja hakata nagu päriselt aru saama , et mis meil maailmas toimumas on . et see kõik on mäng ja kõik on illusioon , et vahet ei ole , kas meil on parajasti viirus või on meil sõda või on meil tulemas majanduskriis või ükskõik , mis meil tulemas on . kõik on osa lihtsalt ühest suurest mängust ja mäng käib ikka sinu suunas ja sinu vastu üldiselt .
nii et võib-olla natukene mõtlemisainet. Ja teine tore uudis, mis mul on, et lõpuks on valmis saanud mul uus äpp, Puhas valgus meditatsioonid. Täna on see App Store ilusti saadaval, loodame, et kohe-kohe ka siis Google Play Store'is, et seal on sellised head mõnused meditatsioonid, et saaks ennast toetada kõikidel rasketel aegadel. Ja ka just selleks, et oma elus hakata mingid muutused ja korrastusi looma, et 2023 aasta on tegelikult hästi võimsa energiaga. Ja annab meile võimaluse muuses täiesti tehagi suured muutused läbi oma elus. Aga see nõuab seda, et me hakkaksime aru saama, et kuidas asjad tegelikult käivad. Aitäh vaatamast, aitäh kuulamast ja järgmise korrani!